Paia maualuga aua le nofo papa feagai ai le tisaga. Malu ia Fakaoki. Ia tainane le paia maualuga tatou itumalo aua le susu o le faafeagaiga taulagi. Faataifia aua le Atua ma lou finagalo, tupu ma ee, malie le failau, ma le tausi ma le loloa o le tatou nuu nei. Malo le soifua. Malo le tapuai atu. Vaeatu ia kavakavafuga o le susu atu o le faafeagaiga taulagi, se va lelei foi ma le afio atu o le afioga i le Taitaifono le susuga i le Laauli o le Malietoa. E talitonu le taofi le paia o le itumalo o Faasaleleaga Nu.5, o i le manulagi ua logo le vateatea e pei o le fetalaiga i le Tuiatua. Ua logo lelei foi le malama e pei o le upu ia Paiatea ma Paialala, aua sa tu i Fagalilo le tapaau o le Alataua pe tatou te aulia lenei aso. Silafia e le Atua le agaga faafetai ua tatou laulua fesilafai i ou maota ma ou laoa ma ou malae. O Samoa e faletui tauave. Ma i ai le Lafo taofi, avatu ai mo le a se finagalo, ae lafo ia le susuga i le faafeagaiga taulagi, se tasi o le taulaga faafetai, e momoli ai le agaga faafetai i le Atua ua taitai mai lo outou soifua ma so matou ola vaivai. Lea ua tatou laulua fesilafai i lenei taeao fou ma le taeao manuia. O le mea lea, le agaga faaaloalo ou te valaau atu i le susuga i le faafeagaiga taulagi, ia aua se tatou sauniga puupuu ona faasolo ai lea o le tatou polokalame. Ma le agaga faaaloalo. Omaia se i o tatou tapuai i le Atua. Aua ne i ia te i matou le Alii e, aua ne i ia te i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou Suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Matou te lagona faatasi le loto faafetai e vivii ae ai i lau afio. Ua tau manuia mai le faigamalaga a au auauna nei mai lava i le Taitai seia oo i se o aupito itiiti. Faatali foi lenei itumalo ma le totoa ma le faamoemoe atu i lau afio e te faataunuuina i le manuia lenei faamoemoe. Matou valaau lo matou Atua, afio maia e ala i lou Agaga Paia, amataina o le matou faamoemoe i le manuia, ma iu atu i lou lava viiga e faavavau. E ala ia Iesu Keriso lo matou tatalo. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i le viiga e 77. Afio mai Iesu e, ina afio mai, ua naunau tele ia te oe o matou loto nei. Iesu e na oe. tupu talalou, o Iesu e na o lo matou faamoemoe, le faaola o le lalolagi nei. Ia pule pea mai seia so atunuu e oli tele ai matou. Tatou faalogologo i se upu mai le Afioga Paia a le Atua, taialaina ai le amataga o le tatou faamoemoe. O le tusi filifilia o lenei taeao ua maua mai le Feagaiga Fou, tusi ia Eperu, lona mataupu e 3, ou te faitauina mai le fuaiupu 1 e faagata mai le fuaiupu e 6. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. O lenei le au uso paia e, e ua tofutofusia i le valaau mai le lagi, ma mafaufau ia i le aposetolo ma le ositaulaga sili, ua tautauina ai i tatou, o Iesu lea, na faamaoni o ia i le na tofia o ia, pei o Mose foi ona faamaoni i le aiga o le Atua. Aua e tauaogaina o ia i le mamalu e sili i lo Mose, pei ona sili o le viiga o le saunia le fale i lo le fale. Aua e taitasi fale ma saunia e se tasi, a o le na te saunia mea uma lava o le Atua lea. Na faamaoni lava Mose i lona aiga uma, o le auauna ia, ina ia molimau o ia i mea o le a talaiina mai. Peitai ane o Keriso, o le Alo ia e pule i lona lava aiga, o lona aiga i tatou, pe afai tatou te taofi mau i le lototele ma le mitamita i le faamoemoe. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau pea ia te Ia le viiga e faavavau. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga o se upu e to matau ai le faamoemoe o lenei aoauli mai le tusi o Eperu i lona mataupu e 3, a o le fuaiupu e 3 ua fia fai ma matua ou te faitauina. Aua e tauaogaina o ia i le mamalu e sili ia Mose, pei ona sili o le viiga o le saunia le fale i lo le fale. O le autu filifilia o lenei aso o lo o aumaia i le tusi faitau aso a le Ekalesia EFKS o lo o faapea mai, o Iesu le laveai sili o tagata uma. O Iesu le laveai sili o tagata uma. E taua oe ma au i le Atua. Taua tagata uma i le Atua. Ae sili lava ona taua o tofiga ma le valaauina ua totofi ma faaaogaina ai lo outou soifua ma le ola. E auauna ai i le Atua e ala i ekalesia ma nuu, o aiga ma so o se mea lava. O oe o le matua tausi, o oe o le matai Samoa, le tamalii ma le failauga. Oe o le faletua ma le tausi, o le saoao ma le aumaga. O oe o le taulealea tautua i le aiga. Oe o le tupulaga talavou, o outou o le fanau iti. O oe o le faiaoga, o oe o le fomai, o le leoleo, o le tagata ofisa. O oe o le Palemia, o le faipule, o le faifeau ma le anoanoai. Taua i tatou uma i le Atua. Aisea? Ina ia faataunuuina Lona finagalo paia i le lalolagi ma lou faasinomaga o Samoa ua fai mou tofi. E le mafai foi ona tuua i lalo le lagona o le tagata Eperu pei ona faitauina i le tusi mai le Feagaiga Fou. E manatu lava le tagata Eperu i lona talafaasolopito o Mose, o le tagata sili lea ona taua ma taualoa e pei ona faitauina. Fai mai na ia laveaiina Isaraelu ma aveese mai le mea na nofo pologa ai Aikupito. Na ia sosofa le sami ulaula ae savavali ma le nuu i le oneone matutu. Na ia fafaga ma faainu le nuu i le vao. Ae a le feagaiga na osi i le mauga o Sinai ma Tulafono e 10 na tuuina mai e le Atua e taiala ai le ola o le nuu. Ua tumatie le auauna a le Atua o Mose i lagona ma faamoemoe o Isaraelu. Aisea? Leaga sa auai faatasi ma le Atua. Mea uma na alu i ai Mose, na o faatasi ma le Atua. Matua ofo lava Isaraelu. Mea tetele o mea ofoofogia na faia e Mose, a o mea e matua matautia, vavega tetele. Leai lava se isi nuu o le lalolagi na tupu ai se mea muamua faapea. Na o Mose lava ma Isaraelu. O le matautia lena o Mose lea e manatu ai Isaraelu ma le talafaasolopito o le feagaiga tuai, a e numera tasi lava le tama fai mai na toina mai le vai. A o le uiga lea o le igoa o Mose, na faaigoa ai e le afafine o Farao ina ua maua. Lilo ai manatu o le valaauina lava lea mai le Atua na te toina ese mai Isaraelu mai Aikupito, le mea na matua olopala ma nofo pologa ai. Peitai o le lagona lea o le tagata Eperu, lea lava na matua liliuina e le tusitala o le tusi lea o Eperu, ma faapea mai, po o a lava mea matautia, vavega tetele ma mea na faia e Mose, na laveaina ai Isaraelu, e le mafai, le mafai e na mea uiga ese ona faatusalia ai le galuega laveai na saunia e Iesu Keriso. Lona soifua atoatoa, fai mai o ia o le ositaulaga sili. A o ia foi o le taulaga na foai mai e le Atua ma ofo mai e le Atua, ina ia ola tagata uma lava o le lalolagi, faamagaloina agasala ma le toto na tafe mai lona itu, ua fai ma toto o le feagaiga a le Atua ma le lalolagi, e oo lava i le faavavau, e tumau le feagaiga lea. O pine na o le silisili ese o le galuega laveai a Iesu Keriso, lea ua tatou aeae ai, tatou feiloai ai i le manuia e afua mai le maliu o Keriso. Feau lena o le talalelei mo lenei aso ma le faamoemoe o le FAST. O le tatou galuega laveai lena mo tatou aiga, o tatou nuu, o itumalo ma Samoa atoa. Galuega laveai e le mafai ona tatou faia pe a aunoa i tatou ma lo tatou Atua. Muamua ma mulimuli i mea uma lava tatou te o i ai. Ae a le faaauau pea o la outou soifua tatalo ma le anapogi i le Atua, lalafo i le Atua faamoemoega e manuia ai le savaliga a lau Afioga i le Taitaifono ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia mau pea le toovae, le tofa ma le faautaga, ma ia i ai pea le filemu ma le toamalie o le Atua e tapena ai le faamoemoe. A leai foi ni faafitauli e tutupu. E le tupu le faamoemoe fou e tapena ai mo le lumanai ma taeao. O le tatalo a le itumalo i tama ia ma tina, tupulaga talavou, ia tatala pea faitotoa o manuia o le Atua i lo outou ulufafo ma lo outou ulufale. Ia saga faamamaluina outou e le Atua, ma ia filifilia uma outou le faamoemoe o le palota, filifilia uma outou e le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua. Fai ia outou ma laveai mo Samoa nei ma taeao e oo lava i le faavavau. Manuia tele le faamoemoe o lenei lua vaiaso. Amene. Se i o tatou tatalo. E lelei mea uma ua i lau afio lo matou Atua. Ua e taitai manuia mai le savaliga a au auauna nei, ua le o toe po i lau afio ma lau silafaga le auga o lenei faamoemoe. E le faigofie aua ua tuua fanau, o aiga, o matua, aemaise foi o nuu ma ekalesia. Folau ala mai ma le faamoemoe, ia lafo atu i lau afio ina ia tau manuia mea uma, aemaise ai o le fefaasoaaiga ma itumalo o le motu nei. Viia lava lau afio i lou agalelei, aua o lau lava afio na e faapogai, lea ua taunuu ai i manu le faamoemoe. Lagona lo matou loto faafetai i lo matou Atua, aua e leai lava se mea matou te mafaia pe a na aunoa ma lou mafuta ma lou faatasi mai. Faafetai i lou agalelei ma lou alofa lo matou Atua, o maua pea le manuia i lau auauna Taitaifono, aemaise foi o le Vaega Faaupufai Tamalii ma Failauga, ma i latou uma na malaga mai. Fesagai foi ma lenei itumalo lo matou Atua. Matou te talitonu lava o lau afio ua e faia ala matagofie ma e faataunuu i le manuia le faamoemoe. E i ai o matou faaletonu lo matou Atua i le tatou pale feagai ai, e i ai foi o matou lagona matou te sese ai ma faaletonu i le va feagai ma lau afio. A matou ole ma valaau i lau afio i lenei ituaso, afio maia, afio maia Agaga Paia e te toeaina o matou loto, faamamaina i matou ma faamagalo o matou sese ma o matou agasala. Matou valaau lo matou Atua, toto ifo ia manuia o lau afio i le faamoemoe o le Taitai ma le Vaega Faaupufai, aemaise foi o le tapuaiga a lo matou atunuu, ia manuia o latou faiva i le mafuta mai o lou Agaga Paia. Tatala avanoa, tatala ala e ui ai i latou e lau afio, ia faataunuu mea uma i lou lava alofa ma lou agalelei. Amataga foi o le faamoemoe o lo matou itumalo i lenei vaega o le aso, auai maia lou Agaga Paia e amata i le manuia, ia iu atu mea uma i lou lava viiga e faavavau. Matou tatalo e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le a tatou toe vivii atu i le viiga e 115 e faaiu ai le sauniga. Pei o le ua e susu ai e lalolagi nei, e ola ai matutu ai o mea totoina e le Atua ia. le taumafaiga o le faamoemoe e ala i le sauniga ma matou lalafo atu le faamoemoe e amata i lau afio ma iu atu i lou lava viiga e faavavau. Tumau maia i o matou luga lou manuia ma le filemu, mafuta i matou ma lou Agaga Paia. Amene. Manatu o lea ua faafofoga le Atua i le taulaga ua siitia. O lea foi ua maea ona momoli lapalapa o Malo, sii foi le faafetai i le Atua ona o lenei aso ma lenei taeao ua liugalua ua tatou fesilafai ai. Avea ia lenei avanoa e fai ai lou leo faatauvaa e fai ma fofogaaga o le Afioga i le Taitaifono le Susuga i le Laauli o le Malietoa, e le gata foi i lea o le Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise ai o sui faolioli uma o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le gata foi i lea o le matou savaliga ma le tapuaiga i le Afioga i le Aloalii, le susu atu o le Susuga i le Papalii Titiuatoa Malietoa, ua faapena ona matou o ma malaga faatasi e tapuaia lenei faamoemoe. E momoli atu ai le agaga faafetai i lau Susuga i le Faafeagaiga, ua malo afua ailao ua maua, aua le upu folafola e faapena ona matimati ai pea, e le gata i le soifua faaleagaga, ae faapena ona faalototeleina ai le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, ia aua le matou savaliga i lenei lua vaiaso. O le mea lea, o le tatalo, ia faatumu e le Atua le utu, aua le upu folafola e le gata i totonu o le Ekalesia i Lano nei, ae faapea le pulega, le Matagaluega, aemaise o le Ekalesia ma Samoa aoao. Ia, e le tauia le galuega a le Atua, ae peitai matou te talitonu e faigata lenei aso ma le faamoemoe ua na o se meaalofa faatauvaa ua aao i ai le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, ia aua lenei aso ma le tatou feiloaiga. O le mea lea, o le meaalofa faatauvaa e $500 mo lau susuga i le faafeagaiga. Manatu le paia o le itumalo o Faasaleleaga 5, ua outou silafia aso faapenei, o lea foi ua maalo le uofe. E le omiomia faaniu o le ale le Afioga i le Taitaifono, tu ma aganuu Samoa pe a feiloai Samoa i aso faapenei. Ona i ai lea o le talitonuga, le paia e o le itumalo i ona tupu ma ona ee, aemaise ona faleupolu o tofiga, lafo atu ia lenei avanoa aua le faamoemoe o le tatou feiloaiga i se tou ava faatali, aemaise se ava oso aua le Taitaifono ma le paia o le Vaega Faaupufai. O le mea lea, lafo atu le avanoa aua le faamoemoe o le feiloaiga i lenei aso i le tatou itumalo. Ma le agaga faaaloalo, ia ona faasolosolo atu ai lea o le tatou polokalame. Faafetai. A pe o lea ua fai oe ma soa o le Taitaifono, paia maualuga aua le laulau aemaise o le faatuatua ia Samoa ua tasi, lea ua tatou feiloai fiafia i lenei vaega o le aso. O lea ua ulu i le lagi le saunoaga tumalele i le susuga i le faafeagaiga, ae iu mai i le eleele lenei o lo o afio ai le Taitaifono ma le maualuga e pei ona i ai le laulau, aemaise foi Samoa ua tasi e pei ona i ai lenei taeao na liugalua. O lea ua afio atu le paia o Satuala, afio atu le taauso ia Matafeo, tainane foi o lea itu atu e pei ona i ai le faamoemoe ia ona o mafuaaga o fuafuaga faatino ma polokalame faaauau. E le umi gauta foi sa matou faamatalaga, ae matou te momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Taitaifono, vaega e pei ona i ai fuafuaga faatino, a lea ua ae malo ua tatou feiloai i le taeao na liugalua lenei. Ae talofa ia te oe, e le mafai ona matou tuua sa matou tala e uiga i le faamoemoe e pei ona i ai. Le a ua soo le lalolagi o avevaleina oe fai mai ia Malietoa le Lauli. Pea, lea ua uma faamasinoga. O fea o i ai mea ia? A o fea na totofi ai? Na totofi i Mulifusi ma Tanumaleu. I aiga Sa Malietoa, le aiga Sa Tupua, ae tainane foi le paia Salevalasi, Falagilagi Sa Tuala. Aiga ia na totofi e Salamasina. Lea ua faailoa atu i le taeao lenei na liugalua, matou te le o ese ai leaga ua aoai ai matou e o matou matua ma tuaa ua lagomau mai tiasa. Lea foi na malaga Malietoa Vainupo ma Sua le Autili e o e saili se ao o le Malo. O le a le tali a Nafanua? Ua uma ao uma iu, ae o e faatali i le lagi se ao o le Malo. E le i taunuu ia mea, a lea na taunuu ma le manuia. Ia o tamaitai ia e sili ona taua na tofi mai e le Atua lea na mafua ai vaega ia. Ia, a o lea foi fai mai isi, ia le tiga o Maria e tapuai ai le au, e i ai lenei nofo atu ma talanoa. Na ala na filifilia e le Atua Maria e ala mai ai le faaola lea sa faatautoina i le lagi ma le lalolagi, ina ia soifua ma ola tagata uma. E le i faapea na tofia e ola na o nisi ae tuu isi. Sa ola atoatoa ia vaega e pei ona i ai le faamoemoe lea ua matou talanoa atu. Ae o mataupu silisili e pei ona i ai fuafuaga, lea ua outou tapena ma sauni e i ai le taeao lenei na liugalua. Matou te momoli ai le agaga faafetai ma le faamalo. Pei ona matou fai atu, e le umi gaua sa matou tala, lea o le a tapena e sauni ma kuvā nisi vaega o Puleono i Salafai. A ia alofa le Atua e fesoasoani mai, tatala pea le tofa i lau Afioga i le Taitaifono, e faapea foi le laulau, aemaise o le maualuga o le faatuatua ia Samoa ua tasi, fai lena mo tatou. Lea o le a matou po le fala ma feula mulila, tau atu i le Atua le faamaoni, le alofa ma le agalelei, lea ua mafua ai ona tatou feiloai. Faapea lea o sa matou tala, lea o le a faatea atu. Ua leai se agatonu tatou te laulua fesilafai ai, ona o le vave o taimi, a ua fai le vaega e pei ona i ai le avaoso, ia, e fai lea ma faaoso le faigamalaga. O le a faamuta i i lo matou leo, ia manuia lenei aso ma fuafuaga faatino, amata i le manuia, foi le viiga i lo tatou Matai, manuia lau Afioga i le Taitaifono ma le laulau, manuia ia le faatuatua ia Samoa ua tasi, maloloina atu le leo faafetai. Ao aiga agi sa lulululu ia le siuamouli ona fai mai laia o tala e fai i le luagu. E le toe guguvale magigi o Samoi i taeao ma aso faapenei. A o le taeao foi e fai mai le faamatalaga a oo ina faaloaloa aao o le Atua i le ava i utumalama, o le malamalama lea e malamalama ai le Vaitilofia, ae lalafo lava i le fale o Metotagivale e afu ai upu a le atunuu, o le taeao ua lauiula ae pouitoa e pei o le tala e fai i Amoa. Le malamalama lea e lalafo i le ava o utumalama, na afua ai ona tatou iloa ataata o taulelei, le alofa o le Atua lea ua afua ai ona tatou fesilafai. Ua sau nei le vaa na tiuta mai le vaa na taua, o lo o mamao pea lago o le vaa na fao i le afolau. Aua o le taeao ua togigi togaga, pisipisi pasapasa, paioa pasioa, aua ua tatou feiloai i le lagi matafi ae le o le tulouga o le lagi. Ua paua nei ma maualuga ia le Maota lenei, aua o lea ua faafio mai le fala siisiigata o le paia tele o le itumalo o Faasaleleaga Nu.5. O le paia maualuga lea e a le falefa o Savui. O le paia lava lea ia Satuala. Susu ai ia le Maopu, iiga lea susu ai Falegaoti, susu ai alo o Vaafusuaga. Ae pola puipui tuaau ma fuamalu i le fetalaiga ia Malaeulu, o ia le matua fetalai, a o seu faautautaga oo ia Salemuliaga. E le mafai ona galo Afia i si ona vao. Paia maualuga le taeao ma le aso, aua o lea ua faafio mai paia i Aiga Sa Matefeo ma le Matua. E pola puipui le fetalaiga ia Leatualevao, o upu lava ia ia Salepatu ma Salemuliaga. Ae le mafai ona matou vaea le falaooto i le paia maualuga o le taeao ma le aso, aua ua faafio mai Sa Peseta, afio mai le Maopu o le Falegaoti lava lea o le sua tulou le sua faaeaina, le matua ia Le Mamea, ae pola puipui le fetalaiga ia Salemuliaga, ae a le pule ia Sealiimalietoa. O lea ua faafeagai Vini ma Tapaga i le taeao lenei, aua o lea ua faafio atu ia le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Susu atu ia le susuga i le Taitai, o le susuga i le Laauli a le Malietoa, susu atu le Fofoga Fetalai, o le susuga i le Papalii ma sui e toa-61 ua tusiaao i ai Samoa mo lana faiga filifiliga i lenei tausaga. Paia lea aea Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Tama ma Aiga, Aiga ma Tama, ae le vaea lo tatou uso tuofe i Sasae. Paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu Saelua, ae a le afifio o Maopu. A o se tapuaiga i le motusa i le afio o le Laaugaamotasi, Alii Faatui, tapuaiga i tootoo ma upu i le Manuatele. O paia ia o Samoa, o fea ua aofia i ai? Ua manutoa tini tauao ae malutauee faavao tutui i fea? I Matofa. O le laoai ma le tupua o lea ua tatou silafai ai i le aso. Tele tala i ava, ava e fai le gafa, ava gafua i aso Asami avaava e tifa ai Punialavaa ae lolo i Niniva. Peitai o le ava sili, o le ava o lea ua tatou ava ai i le aso. Fai mai o le ava agaola i le ava le utumalama, lulu gafigafi i le vai tilofia, sala ona la i le fale e lau i ula ae pou i toa, ae gaola ma faalauusiusi ai Matofa, lea ua ava ai le taeao lenei. O le mea moni lava ma le faamaoni, o le fetalaiga a le Atua ia Apelaamo, o lau fanau e mago ni mago, pei o fua le lagi ma le ninie o nioni o le sami, ua le mafai e Leulumoega ona faitau, aua ua fau ma soloi. Faapea lea o se faamatalaga. Sila ava, sila lea, sila agatonu le paia o le tatou Vaega Faaupufai. Lau Susuga i le Taitai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mamalu o sui o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ava na alii taeao mai ai Satuala, alii taeao mai ai le Maopu, alii taeao mai ai alo o Vaafusuaga, alii taeao mai ai Matafeo ma Sapesita, usu faaaloalo le paia ia Salemuliaga. Lea o le au folifoliga atu, 10 latasi, 10 lupesiga, ava felefele o ava atugase o ava o le taatui i malae, uga o le iasa matimati mai vasa, ma ava atugase ua mago faalalelei. Ia o le a fai i ai le pule, aua ua lava ma totoe. Le tatou Vaega Faaupufai, faamalulu atu, e muamua lava mea e tatau ona muamua. Tatou tama faaleagaga o le susuga i le Feagaiga Taulagi e a Matofa. Ia, sau lava si tama aulelei lava, aulelei atu nai lo le folafola ava. Ava e a le susuga i le tatou tama faaleagaga o le lupe. Ia, ae a le talalelei ia Keriso ma lana faaolataga. Paia o le tatou itumalo, o le tala lava e fai ia Sa Asomua ma aiga e lua, o ai na iluilu ma talutalu o le a outou faatietie i le Vaega Faaupufai i le aso. Faafetai tele lava i le maavesii lea mea lea, ava o ipu i le itumalo. Ia, tau lava ina talamasi nei ai, O lea sa matou utuvai ma tofa, ne i faitau ane au matou le faitaua i le faaaloalo a le itumalo. Ava lea i le Afioga i le Taitaifono, Susuga i le Lauli o le Malietoa. Ava o lo o totoe, faamalulu atu, o le a fai ma ava oso a o se gapia o le Vaega Faaupufai pe a toe taliu le utu i Tumua. Faafetai faatofalaiava, faafetai le faatupu, faafetai le faaaloalo, faafetai le faafaleupoluga. Manuia lenei aso ma toe taimi o lo o totoe. Ia, manatu o lea ua tau i fola, fetalai lau tofa le matua fetalai Malaeulu, momoli mai la outou faaaloalo e ala i le ava faatali. Tasi ia ae foi le faautautaga, e le sili foi ni suaalofi tatou te taumafaina i upu faaleagaga lea ua tatou matauina ai tatou. O le mea lea, faafetai lo outou amanaia, faafetai i la outou faaaloalo i lenei aso. E le tauia la outou faaaloalo ma le galuega. Sau se tama, la outou faaaloalo e ala i la outou ava faatali, ia o se seleni faatauvaa lea ua aao i ai le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Fai mai Malaeulu ma lo tatou itumalo, fai mai le talitonuga i le Manuatele, a oo ina lalafo le faautautaga i tootoo ma le Manuatele a o ee le Tuimanua, o upu fai mai, e muamua ona sii le siliga ma talia lea o le punao o le faasouga. A maea ona tata lea le lua nai le fatuga, ne i le mateia le tupua nai le siuavalua. Aua e mafua ia mea, leaga ua tau fai mapu'e le matila ma le ofeloa i paia o le malu lenei. Malaeulu, na saunoa mai loa Laauli, Ape, o oe na e moe manatunatu Fasitoo-uta Agalofi 2, sau e te taiulu. Sa lagona le mafanafana. Aisea? Ua ou sau i lou nuu. E satuala oe, satuala au. E vui ma aiga e fia o Satuala, ai ono ma Leaupepe e uu i lima o Ape. O lau fatuaiga tausi, o lau mea tausi ia Samoa ma le lalolagi. Le ala lea, e le taumia upu a Ape. Malaeulu, a e fetalai, o le lauga lena a Fasitoo-uta. A e toai taunuu i Malaetia, e tuta faatoga lou sa. E te gataiala, ae ou gatauala. E faapena foi le aso, o lea la o le a ou gautaala, ae gataiala. Le paia o le itumalo o Faasaleleaga 5, ua outou faafofoga i le ea i le Aso Toonai, ananafi ma le amataga o le aso. O le ala foi lea o le soli mai o le tupua nei ma tofa, o le malae tou te faamemelo ai. O lea ua afio mai le Afioga i le Taitaifono, a lea ua e fetalai Malaeulu, le mea sa tele i ai upu ma tala, se Laauli mai fea? Tasi lava le mea tatou te talitonu i ai, matai o le atunuu, o le Laauli a le Malietoa. A lea ua susu mai i ona aiga, a lafalafa foi Tuna, o le gafa foi o le Tuiaana. Leaga o alo ma fanau a le Tuiaana Sagate, aua le tauaana, o le laau na fausia, o le matua ia Gagai, o le agae o le lupe matasila, e tau fai tofe ona itu. O lea ua afio mai le Fofoga Fetalai, ua afio mai le Vaega Faaupufai, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, afio mai le Aloalii o se tasi o faatama, ua matou omai e savalia le ala, e pei o upu i le taeao analeila, e toe fai atu foi, na tatou faatu le faga, ua toe solofa le faga, amata i le 26 oo i le 35, ae toe o le 20. Mai fea? O mea ua tutupu ma aliali mai. Ae lelei le tuu o le avanoa i le Afioga i le Taitaifono e saunoa, e faamalamalama ma fofola atu le anavatau ma nisi mea e ao ona outou silafia. Faatai mo so matou leo, manuteleina taimi o totoe o le tatou aso, mai se tatou patipati tele mo le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Afio maia. Ia, tulai ma le ava tele ma le faaaloalo i lenei vaega o le aso. E manatu o lea ua maea ona faalele lupe o le talalelei, lau olive o le faaolataga tatou te maua ai ao ma iu o Malo, aua foi le malelega momoli mai le talasa lea, tatou te viia ai pea le Atua. Le Atua o le Tama, le Atua o le Alo, le Atua o le Agaga Sa, ia o lo o faavae ai si o tatou atunuu, o le Atua foi o Samoa ma le lalolagi atoa. O lea ua fetaui fola, Malaeulu i le tatou tu ma le aga, o le aga e pele ia tatou, le aga e teufatu i le loto lo tatou vatapuia pe a tatou faafesagai. E le soona fetaaloloai Samoa, e ala ona feiloai ona o gagafa ma ona aiga, e i ai le taeao ma le aso lenei. Ae fiafia faiae lava le loto ona ua maua lenei laolao taua tatou feofaofai ma faatalofa atu. Paia sauoo i Tapaau ma Aiga ma Faleupolu o tofiga. Satuala e le toe oo sou leo, e te ulu matua i tofiga. Tofiga mai fea? Tofiga tupu tafaifa o Samoa. Tausi vaatele oe Salemuliaga. Tootoo fetalai, tootoo tofia, atoa i ai tootoouli o le atunuu. Vaeane Matafeo lou uso, ia ma le paia o le tatou itumalo. Tatou te le i mafuta i le 2021, le uluai taimi lenei o lea faatoa tatou fesilafai i fanua. Aisea? Ua alu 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 suaga o le vaatele ua le maua se gafa o le fale. Ui o lea, matou te le i faagalo le tatou itumalo. Matou te le i faagalo Afia i si ona vao, e ui lava e le i i ai se sui o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a lea ua i ai le taeao fou lenei. Lea ua tatou feiloai ma tofa o malae e fuli ai le tofa, fili ai le tofa sinasina a le itumalo ma le fueafa loloa pe a faafesagai Samoa. Momoli lo matou agaga faafetai tele, tele taeao e le lau taeao. Lea ua feiloai fiafia ma le auauna a le Atua, feiloai fiafia ma tulatoa o le itumalo Faleupolu o Tofiga, aemaise lo tatou itumalo atoa. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, ia ma le loloa e oo lava i a tatou fanau pele. Faafetai mo le faaavanoaina ma tofa nei tatou fesilafai. Aisea? O le taeao na loma, o le taeao na lupe, taeao na faalagilagi. Maua se avanoa, tatou faasoa. Faapea lea, faalatalata mai upu, faamafanafana upu, tatou talanoa faafale. Lelei lena e manino ai ma malamalama mea uma. Ina ua taumafai e saili Malo i le suiina o le Malo i le 2021, e le i faigofie. Ae sa tagitagi pea le loto, le sao o le tatou itumalo i le sailigamalo a tatou matua. Malaeulu, iiga, lo outou sao na fai ai le mau a Pule. Tatou o e faia Siamani o ese. Tuu mai Samoa. Tuu mai Samoa. Aisea? Pele le fatu le tatou itumalo. Manatu i le loto, taumafaiga a Namulauulu Lauaki ma isi, Asiata, Tagaloa, Mulipola, tootoo uma e fia o Samoa, na ala ai ona maua lo tatou Malo Tutoatasi. O le Malo o ai? Malo o tatou uma. Leai se isi e toe tusiesea. Aisea? Le Malo na masaa ai le toto o tatou matua, faasau ai le ala ma foi ai, maliliu le vasa. Faafetai ia Iiga lona toa ma le alo mai o le vaa sao mai Samoa. E le mafai ona galo taeao ia. ma e tagitagi pea le loto. Aisea? Taulaga na osi, taulaga na osi e o tatou tuaa ma outou matua, ina ia manuia ma ola saoloto Samoa. Lenei taeao, avea lou leo e fai ma fofoga taumomoli o lenei aiga, le tatou aiga, leaga o lea faatoa avea nei outou ma suli faavae ma suli moni i le aso lenei. Tatou aiga Malaeulu, po o fea lava na aga i ai tofiga, ae na matou apaapa mai lava. Fai i ai le tofa Matafeo Latu, Vui Masina Masinamua ma Vui Sione, lea e afio mai foi Vui lea. Aumai le faamanuiaga mo le tatou itumalo. Aisea? E pele, tino toto ma aano. E i ai le taeao ma le aso lenei. Lea ua fetalai atu Ape, fesootaiga o le gafa o le Tuiaana ua oo, felavasai o gafa aua le tausiga o Satuala. Matou faapea lea, o tu ma aga na o le aso ma le faamoemoe. O le matou omai, fesilafai, feiloai. Masalo o lea ua outou faafofoga i le Aso Toonai ua uma ona ou tolaulau uma musele uma o le anavatau na ua tufa atu, pepa na ua tufa atu. Ou te manao e tou te silasila lelei i ai ma outou vaavaai i le taumafaiga mo le isi 5 tausaga. O le a sa outou matau i le nofoaiga lea na uma nei, e le i faigofie. Aisea? Lea ua e saunoa Malaeulu, e oo lava i si ou igoa, ia ua pole faasoloatoa. Sa tausi lava le filemu, saili lava i lalo malo, e sau lava le taeao ma le aso. Ou te le tau fai atu i la outou tama na saesaelaufa i ai Tumua, po o ai lea. Ui o lea, viia le Atua ua manino le mata o le vai, ae le fia niuali se isi pe fia tagata iloa. Manatu lava ia ave le ola e tautua Samoa. A o lenei aso ua ou manatu e savalivali mai lou aiga, afio mai le afioga i le Faatama, le afioga i le Aloalii, susuga i le Papalii Titi Uatoa, o le alo o le afioga i le Malietoa Tanumafili le II, na ai filofilo i le sailiga o Malo. Aisea? Ua tatou vaai ua amata ona faatauata le la ma le masina, ua amata ona agai le Malo sa i ai e le toe amanaia Tama a Aiga. A sa outou silasila i upu na lafo ia Tupua, a o le tama a aiga, aiga ma tama, tainane faleupolu o tofiga. O mea ia sa liolio ai, ina ia aua ne i sau se poto fou e sui faavae o Samoa ua uma ona taoto. Mea ia sa liolio ai, vaai Samoa, vaai le va faafeagai o Samoa ua uma ona tofi, lea e afio atu le afioga i le Faatama. Afio mai le paia i le afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o suli lava ma feoi aua le Faasaleleaga, tausi vaatele aua le tootoo o Safotulafai. Maliu mai le paia o Aiga ma Tapaau, Faleupolu o Tofiga o le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lea ua liva le latou foe aua le isi sailigamalo a Samoa mo le lumanai. Ae matou te le laaloa i le gagaae ma le gagaifo ma le falevaisigano, le Alataua, Palauli ma Asiata, ae matou te le i afe mai i inei. Aisea? E taua la outou tuualalo, e taua la outou tofa, leaga o le tofa e sufi, tofa e amanaia ai le tofa e taoama ai le vevesi o faigamalo ma upufai o Malo. O le taeao lenei, na o le viiga o le Atua matou te faafoi i mea uma lava o lea ua tatou laulua fesilafai. O le faamoemoe e leai lava se isi auga ia manuia le atunuu. Ia aua ne i o tatou valetuulima le galuega ua uma ona fai, ona o le a lalata i le 70 tausaga le sailigamalo a matua. Aua ne i maligi fua lo latou toto, aua ne i valetuulima le latou galuega. Aisea? O Samoa e ese lava mai le lalolagi atoa. Fatu mea uma i le faaaloalo, fatu mea uma i lona alofa le faatuaoia. A lea ua matou vaai i le taeao ma le aso lenei. lea ua afio mai le tatou aiga, o le paia ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Matou manatu se i faailoa atu a tatou sui tauai. Ua fili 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 tupetoa le tatou mafutaga, le tatou itumalo, o lea ua tatou feiloai i le aso ananafi. Sa matou manatunatu ne i mea ane ua avea tofiga ma fuafuaga ne i va ai le fogavaa o le tatou itumalo, aua le va faafeagai ai o le Afioga ia Vui Masinamua ma le Afioga ia Vui Iiga Sione. Ae matou te le i toso le isi ae apo le isi. Aisea? Leaga o lea na afifio atu lo outou paia e molimoli atu aao o le itumalo. Peitai, e ese lava taimi o le tagata, ese le taimi o le Atua. Ua ou manatu ai i le taeao lenei, ou te le manao e omiomi faaniualeale la outou faaaloalo ananafi, aemaise foi le faaaloalo o lea ua i ai le tofa ia Vui Masinamua i le va faafeagai ai ma Iiga Vui Sione. Ou te manao e tau ia Samoa le tofa Satuala. Ou te manao e faasilasila i le lalolagi atoa, o le tofa lea e tausi ma tofa, ma le mea e tofa i ai oe le matua fetalai, aemaise le loaloa o Tapaau ma Aiga ia. E lagona lava le agaga faagaeetia ma le agaga faafetai ona o la outou pule. Matuai mama lau avega faataitai. Aisea? A tatou le tutu faatasi, e fesiligia le tatou manuia. Ae a tatou maea loa e tasi, ona ou alu lea ma lou talitonuga, e atoa i inei le 20 o sui uma o Salafai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sa ou taualaga, taualaga, taualaga i le 2021, atonu e le o le taimi lena e tali ai le Atua i le tatou itumalo. Ae ou te lagona o le taeao lenei, o le taeao o le Atua i le filiga o le tatou itumalo. Faapea lea o sau tala, momoli le agaga faafetai tele. Momoli le agaga faafetai e taui ai a matou upu i lenei aso, leaga e le taugofie faaiuga tetele faapenei. Leva ona tapena. Leva ona foli, leva ona tatalo, ae na o le toa e pule i lona loto e i ai taeao faapenei. Ona ou manatu lea, ua uma ona tapena le faalauiloa a le Vaega Faaupufai i le lalolagi atoa, ua pepese ai le lalolagi, o sui o le itumalo Faasaleleaga 5, o Vui ma Vui. Peitai, ua fai la outou tofa, ma ua finagalo malie Vui Masinamua, ave lana faaaloalo ia Vui Sione. Ona ou manatu lea le tatou itumalo, e le faigofie, e faigofie le tagata e pule lona loto, ma le tagata na te ae i le olo. Ae ua ou manatu, se i ta atu pea le matou tapenaga leaga e le o se mea na matou fuafua, o le mea na finagalo i ai le itumalo. Ona ou valaau aloaia loa lea o Vui Masinamua, sau pea e fai sana upu. Sau, ou te le manatu e tatau ona tuua faapoevaga faapea le tala, ae le i ave lana faamanuiaga i lona uso e tauave ai faamoemoe o le aso. Silasila mai, maimoa mai tatou sui tauva uma ia e 51 o itumalo, e 61 a tatou sui tauva. Silasila mai, ona faagasolo lea o le tatou polokalame. Atia! Faatipati mai faafeiloai. Sui Tauva mo le Itumalo Gagaifomauga 3, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao-Fosi. Sui Tauva mo le Itumalo Faasaleleaga 3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oloifola Taeu Masefau. Pati! Pati! Alu! Tauva mo le Itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamositele Sio. Sui Tauva mo le Itumalo Palauli 1, Faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Alu! Tatou faafeiloai Sui Tauva mo le Itumalo Faasaleleaga 1, Seumanu Saunoaimalu Nuu Faimata Sua. Sui Tauva mo le Itumalo lava Faasaleleaga 1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le Sui Tauva o Itumalo Faasaleleaga 2, Magele Sekati Fiaui. Patipati mai Sui Tauva mo le Itumalo Faasaleleaga 4, Tea Toala Peato. Patia! Alu! Patipati mai mo le Itumalo Faasaleleaga 5, Vui Seinafulava Sione Masinamua. Itumalo Faasaleleaga 5 lava, tatou faafeiloai. Patia! Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le Sui Tauva o le Itumalo Gagaemauga 1, Vaaoao Salu Alofapo. Tatou faafeiloai le Itumalo Gagaemauga 2, Seuamuli Letuuga Fasi Toma. Patia! Alu! Patipati mai Sui Tauva mo le Itumalo Gagaifomauga 1, Lavea Laulauafolasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai Itumalo Gagaifomauga 2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Patia! Sui Tauva mo le Itumalo Vaisigano 1, patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Faatasi outou aao, faafeiloai Sui Tauva o le Itumalo Vaisigano 2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Patia! Faafeiloai Sui Tauva lava o le Itumalo Vaisigano 2, Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le Sui Tauva Itumalo Falealupo, Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le Itumalo Falealupo lava, Seufata Eteuati Sulutolu, patipati mai. Patipati mai mo le Itumalo Alataua i Sisifo, Taituave Seiuli Lafaitele Valoaga Tai. Patia! Pati! Alu! Patipati mai mo le Itumalo Salega Muamua, Tilafono David Hunter. Patipati mai mo le Sui Tauva o le Itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene Sosene. Patipati mai. Itumalo Palauli 2, Paolatane Fiu Iona Pao. Patipati mai. Patia! Palauli 2 lava, tatou faafeiloai Fiu Paolatane Ponifasio. Vasa, patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo sa Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Patia! Pati mai! Patipati mai, faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. Pati, pati, pati. Alu. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata 1, tatou faafeiloai Manuleleua Paletasala Talitau Tovale. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Patia! Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Stowers. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Vena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga 1, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Pata Ryan Schuster. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Tatou faafeiloai i sui tauva o le itumalo Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, Pasi Poloa, patipati mai. Patia! Alu! Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi numera 1, patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai Aana Alofi numera 2, Ape Leulumoega Sofara, patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2, Aiono Aleki Ekeroma, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 3, tuufaatasi outou aao Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masame. Patipati mai. Patia! Tatou faafeiloai i le itumalo Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Alu, alu, alu! Patipati mai mo le sui o le itumalo Falelatai ma Samatau, tatou faafeiloai Keleiai Kristen Ausage. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela, patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi, Masina Lupe Pisi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata 1, Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2, Tupai Saimasi John Mathis. Taatipati mai mo le sui tauva i le itumalo o Siumu, Tuuu Anasii Leota. Faatipati mai. Faatipati mai mo le sui o Falealili 1, Toelupe Maoiautele Pou Onesemo. Faatipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai. Sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo. Faatipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Faatipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Taliilagi Tef Onisemo. Faatipati mai. Matia! Alu! Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai le sui o le itumalo Lepa, Tupua Ioane Tupua. Faatipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai le itumalo Aleipata Itupa i Luga, Taufua Tauā Edmund Taufua. Alu, alu, alu! Matia! Tatou faafeiloai le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rodney Chang Tamasese. Faatipati mai faafeiloai le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Patia! Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai le itumalo Anoamaa 1, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Patia! Faatipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Faatipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, faatipati mai mo le iu Ioane Lamosi Telesio. Patia! Tuufaatasi outou aao faafeiloai le itumalo Vaimauga 1, Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. Faatipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Faatipati mai ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga a Samoa 2025. Ia, toe mai se tatou patipati tele. Ia, e pei lava o le tala na avatu le tatou itumalo, matou te le holoa. Taua na matou afe mai nei se i outou faamanuia. Ma ua matua pei o puao e utu i timuga i le taimi lenei. Ua loko kekele uma sui. Ae tau le sau le tatou pati pe ua mole manava o le tatou valauli. Onosai, onosai se i uma se i faasolosolo atu tatou. Manatu lea, lenei avanoa taua, te valaau atu ai, Voi masina mua, susu mai, matou te le tuua oe ia tama. Sa fai sau upu, sa fai sau tala a le tatou itumalo, leaga e le folomolemoleina pe faia i tua upu o le tatou nonofo. Lea Vui, toe aumai se tatou patipati tele. Momoli le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Taitai ona o le avanoa. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i lau Susuga i le Faafeagaiga Taulagi ona o le upu to matau o lenei taeao. Faamalo faafetai, o lea ua tatou feiloai ma tofa nei, o lo o tatanu ai le magalafu aua le paia o Satuala, ae tainane lo outou Maopu. Alo o Vaafusuaga ma Sua, ae tainane Malaeulu ma lana tausiga ma le mamalu ia Salemuliaga. Ia, ou te faatulou foi o lea e afio mai le taauso, lau Afioga Matafeo ma le Aiga Sa Matafeo. Le matua ia Lualua Salepatu ae faapea foi le fetalaiga ia Leatuavao ma Salemuliaga. Manatu o lea foi e mafuta mai nisi o lea itu, aua le afio o Satuala, ia, le aiga Sa Peseta, tainane oe le matua, ia maua lua na faialaga ia Salemuliaga, ae tainane le tausiga a le pule a Selimailitoa ma le faleupolu o tofiga Salemuliaga. Ua le faapopoa ni aso ua, a o aso folau foi ua le tuua. Sa ou tau manatunatu lava pe o le a se tala o le a fai i le aso. Ae faafetai i le tuualalo i lau Afioga i le Taitai, e usitai lava lou vaivai i lau fautuaga. Ae malie le tofa i lau Afioga, tau lava ina ou pai i le faafofoga mai, leaga ua alu le po anapo ma lenei aso, ua le utuva le valaau mai o alo ma fanau o le tatou itumalo. Fai o lea e maimoa mai ma faafogafoga mai, ou te asu atu malu i puega i lo outou finagalo na lalafo mai, ma fautuaina ai au ina ia aua ne i ou solomuli. A o le tala a Vui Saigafolava Masinamua, o au o le leo e le lualuagia sau faamatalaga. Ou te faamalulu atu ai i la outou tofa ma le faautaga, aemaise ai o nisi o susuga i faafeagaiga, tama fanau a le tatou nuu. Ou te asu atu malu i puega, o le a ou usitaia le tofa ia Satuala. E ui lava ina ou matua ia Vui lea, ae fai le Vui matua ma faataitaiga i Vui laiti. Afai ua 70 tausaga, 40 ma ona tupu tausaga talu ona ou matai i le tatou nuu, ua ou matua lava i le tatou afioaga. Ae ua ou usitai, tusa ai o la outou tofa faalele. Ua ou usitai Malaeulu, tusa o lo outou finagalo. E le po lava Malae, o le taunuu mai o lou tama lea, susuga i le Papaliitele, Titi Uatoa Malietoa, o le alo o le nofo na faafoloa lana nofo e tausi lo tatou atunuu. E ona outou silasila i ai, na malaga mai lava i le mea mamao ona o le tapuaiga o le faamoemoe. Papalii, Ou te faamalulu atu ia te oe lou tama, talofa e, i lou lotulotu mai ma au faamanuiaga, paga lea, e le o lea le iuga o le faamoemoe. Ou te faatoese atu ma ou faamaualalo atu. Talanoa atu ia i lenei taimi i au paaga ma i latou e toatele o le tatou itumalo. Lea ou te matauina lava i lou ulu mai lenei taeao, i lo outou laufofoga maligi ma loimata, talofa e. Tala a le tusi, e sili le usitai i lo le gao o le mamoe poa. Ia outou finagalo malilie i se faaiuga ua ou faia, leaga o au o le tagata e tumu i le faaaloalo, tumu i le faaaloalo. O outou silasila i ai i le 2021, na ou faatoese i le tatou nuu, ona o le a? Ona o le suafa. Ae a? Ua fai ai lava le tautua faataulealea aua le Vaega Faaupufai. Ia, Satuala, Puisione, afio mai. Afio mai lea, lea, Lui. Satuala, tatou itumalo, aua ne i toe faaluaina le mea na tupu muamua i le tama lea, tulou vaeane suafa. Aua ne i toe faaluaina, aua e masae ai le tatou laufai. E pei lava ona outou faafofoga, a ou sau i le tatou nuu, e olo lava le fua. A o le tagata nei e le se tagata faigofie. Vui, tapena lou sa, tapena lou sa. E ui lava ina ua le fiafia ou aiga, uso ma tuafafine ua toai taunuu i le atunuu, ia ae i ai lava le taimi e faamanino ai e le Atua o latou lagona. A o lau tala lea o le a fai atu ia te oe, Satuala, Malaeulu, Salemuliaga, lo tatou itumalo, ou te savali i tafatafa o Vui, taimi o lana campaign. Leaga e atamai o lau polokiki, ua leva ona ou taalo ai le taaloga. Vui, o ou mama na, o ou mama na. Ia e filemu pei o le lupe, a ia e atamai pei o le gata. Ou te faamanuia atu i lau tapenaga, ma ou te tu pea i ou tafatafa. Uso, e te le masalosalo i lau upu ua avatu. Faafetai. Ia, aumai se patipati mo le tatou sui. O le a faaiu au upu, ona la e tapuai mai tagata na latou fatuina le pese lenei, ona o lo latou foi talitonuga ia Vui Seigofolava Masingamua ma lana tautua i upufai o Malo. Ona manatu la lea, ia, tatou nuu, tatou sisiva uma ai ma outou maimoa i le pese lea. Soia! Patia! Samoa e lau tapuai. Patia! Se i fofola lona fala, talatala ona saafiafiga. O le. tautua faamaoni mo oe Samoa, aua ne i talaloa lou tofi. Le faamoemoe ua maualuga, ua pou i toa ua lau i ula, ua e sapai tali. Patia! Lau manu sa tuli ua maua, sa tagutugutu ala sopo, ae sa toatali lou loto, ua faaifo mai lagi, lou vai na tatali a opo. O sua sau e te ave le nuu e te ave lou nuu i Kanana. Taua nei o au matupulaga ia savavali pea i ou aga. Unisei mafoga sinamua, o le Atua fai mea maofa, ia fealofani uso i le anava o i lau afioga. O oe ao se uma pepe, na faalolo i le agi o matagi. Alo, alo. Tau e muga, tau faalea ma ale lalolagi. A o lau tautua le alo, a lele ua tautala aso, ui taofi mau, lau anava o le loto maulalo. Lou itumalo peleina, faasalele numele lima, o lau filitagaga, avane ia na te faasoaina. O le aso na faatauvaa, matali i le Atua i ona faiva, a sao i matau, e le galo lava oe afika. Patia! E te ave lou i Kanana, taua nei o au matupulaga ia savavali pea i ou aga. Uisei mafoga sinamua, o le Atua fai mea maofa, ia fealofani uso i le anava o i lau afioga. Iosua sau e te ave le nuu e te ave lou nuu i Kanana. Taua nei o au matupulaga ia savavali pea i ou aga. Uisei mafoga sinamua, o le Atua fai mea maofa, ia fealofani uso i le anava o i lau afioga. Ua faafetai ua ua malie mata e vaai ua tasi tasi lava o i lou nei faamoemoe. E le toe fesiligia tama tausala, e le toe faafuluina foi fulu o le segaula. O le lupe lava e lele i le vateatea e faatatafa ai manuvale pe a oo i taimi o tafiliga ma ana saafiafiga, o lupe o le soaga a Samoa. Vui, ia tumau i le Atua lona viiga. Fua ua e lulu i le aso lenei e aoga mo taeao, tupulaga o lalovaoa. Faataitai i ai le mea o lo o tatou taumafai nei faamaopoopo. Le ava i le tama ma le tina, o le ava foi lea i e matutua ma aosinasina, a o lea lava ua e faatama. Le galo ia te au lau galuega, amataga o le Pati. Ae aua e te popole, a tatou taunuu i Kanana, o oe le isi aposetolo o le tatou aiga. Aua e te popole, e le tuulafoaiina oe, aua e te popole. Alo i ou faiva manaia, aua ne i faaluaina le mea lea na tupu foi muamua. Ua ou mafanafana, mafanafana o le a saofai le sui usufono o Faasaleleaga 5 i le Maota o le tatou Palemene. Tatou itumalo, e le toe faaumi se upu. Ua outou malamalama uma i le matou omai ma le gasegase a Malo o lea e tupu i le tatou atunuu. Ua outou iloa foi aafiaga ma mea o lea tatou te liolio ma puipui i ai. Aisea? E le fai mo tatou le olaga nei. E le iloa po o ai o tatou muamua pe a uma le 5 minute pe a uma le tatou faasilasilaga lenei. Pule le Atua. A o nei, e tapena ai taeao. Nei foi e matimati ai tupulaga o lalovaoa ma tupulaga e le i fananau mai o le itumalo Samoa atoa. E le toe fai atua se tala. O a mea na fai i le Nofoaiga na uma nei, e ui i le i uma, ou te talitonu o lena ua outou silasila i faamanuiaga na taumafai mai mo outou. Ua faatu ai le tatou Fono Faavae, filifili ai foi le tatou Komiti Faapitoa. E ui lava ina lukaluka ma faigata le amataga, ia ae tetele lava i pesega ae matua le oo. E le i fausia foi Roma i se aso se tasi. Tatou te faia lava le tulaga o mea uma ina ia saili le filemu ma le sagatonu, leaga o le tofa lena a Satuala, le aiga e faalagilagi, masaesae ai itu e fafia o le lagi ma le lalolagi, a o aiga tupu tofia o Samoa. Ua uma ona tapena le oopopo ma le taupulega o le auala o le Malo i le itumalo, e le i tupu muamua. Fuafuaga a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e tatau ona i ai le faitotoa o le Malo. O le a le faitotoa? O outou. A ia i ai uma le saofaiga a Tapaau ma Aiga ma Faleupolu o Tofiga ma le faipule tou te filifilia, faasoa le tamaoaiga lea na avatu. E le i faigofie, e le i gofie le taatia ai lava faapea o outou ua le iloa po o le a le mea o le a fai. Ave foi i le faamasinoga o nisi foi o finagalo o le tatou itumalo. Ui o lea, tatou faatea mea o nuu le aina ua tea. Fotuai le taeao muamua. O a ni mea na lelei na fai, viia le Atua. O a foi ni mea na fai e le i uma, faafetai i le Atua ae onosai. O a foi mea le faia, e i ai le taeao lenei. Tatou itumalo, na ua outou vaai, na opo le faasoa e le i lava foi le faasoa, aisea? O tatou mea amata. Leaga sa tau fua i luma fua i tua, e faafefea ona fai? O fea e amata ai? Ua nunumi uma le lagi ma le lalolagi i Tulafono a le Malo, ua le iloa po o fea le Tulafono sao. A o lea e taumafai atu nei e faasaosao ma faataoto faiga faavae nei ma le lumanai. Na sa outou silasila, pili e 3 lea faatoa uma nei atu lava na fai ae malepe loa ma le Palemene. Aisea? O le pili e sili ona taua leaga o le tatou faasinomaga, o ou fanua, o ou gafa, o ou paia ma ou mamalu e malu ai Samoa e tau lava i le faavavau. O ai o tatou e ola? O gafa tauave na e suli ma feoi mo le lumanai. Viia le Atua ua mafai ona faatino le galuega mulimuli lena a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tau faasaosao ai pili e 3 ia na popole ai le loto. Auau ina fesiligia le pule mamalu a alii ma faipule, le pule suli, pule le sao, pule le aiga, pule le itumalo i ona taoto tuaoi faaleaganuu. A lea lava ua faafainumera tatou. Tulou le Faasaleleaga. Tulou le Faasaleleaga. Ae a tatou toe taunuu i totonu, tatau ona fai sao le igoa e le faanumera Samoa 1 e oo i le 5. O le matou lena talitonuga. Aisea? O le itumalo ua uma ona tofi ma iloa lona sao i le atunuu ma lona atinaeina mai le amataga. Sa i ai uma outou matua i le faiga o le faavae o le Malo. Momoe i Tiafau ma nonofo i le tia na velo, o i ai tupu o Samoa fai mai e na pe a maua lona nofoaga. Sa i ai lo outou sao. Sa i ai sao o tama ma tina matutua. Le atu Faasaleleaga, o le a le mea na oo i ai le tautua a le atu Faasaleleaga? Sa Palemia Tofilau, sa Fofoga Fetalai Magele ma Toleafoa Talitimu. Le maualuga lena na ave i ai mea uma o le Faasaleleaga. Aua la ne i toe sau se isi fai mai e sili atu lona poto i le mea ua uma ona fai e tatou matua. Pau lava le mea, tatou puipui ma liolio tatou itumalo, pele le loto. Na sao mai loa le vaa o Faasaleleaga i le palota lea na uma nei, ou iloa loa i ina ua manumalo le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na o le tatou itumalo ae le i auai. Sau ma le Faasaleleaga 1, 2, 3, 4, le i nei. A o le taeao lenei, ua utu malie le mea na ou mafatia ai. Tautia le mea lea, leaga sa ou nofo foi ma ou popole ia Vui ma Vui, a lea ua aumai le tali i le aso lenei. Malie le faaaloalo. Satuala, e le i faigofie le tatou sufiga o le tofa ananafi. Ae faafetai lou manatu mai o ai au nei ma le pati matou te nonofo atu ai a o sufi la outou tofa. A o le upu ia, e le mafai ona matou manatu ua matou lalanu atu ai. Ui o lea, ia, e tele o tatou faia pei ona saunoa Ape. Ui o lea, tatou ave lea i uta. O aga taualoa ma aga tausili a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Muamua, ia tumau le talitonuga e faavae i le Atua Samoa ma ia faamautuina le soifuaga faakerisiano. Mea muamua, mea muamua lena. Aisea? Taeao lea nai le ite a le malama. E mo le malama i sau e mataniu feagai ma le ata, Faleu ma Utuagiagi, Malaeola ma Nafoaga, tatou itumalo, taeao na o lea e sapi ai le atunuu. Tatou te see ese loa, ia, na tatou o loa lea i tulaga e le fia vaai ai se isi. Faamautuina le tu ma le aganuu mamalu a Samoa. I ai le taeao lenei tatou fesilafaiga. Tatou te le faatamala. O le aso, lea ua outou silasila mai, pule, e le feagai le isi pule ma le isi pule. Lea ua tulai atu Leulumoega ma Leulumoega e feagai ma le nofo a pule. Tuaoi taoto na o le tatou va nonofo pe a sii loa le vaatele ia Samoa. A oo foi ina fai mea i Apia, ia malolo Tumua e o atu pule fai upu. Leaga o le ta faavae lena. Faavae lenei lea ua amata ona soli tuaoi. Matai loa le tamai tagata amata ona finau pe a finau tootoo faavae o le atunuu. Sue se pou e te nofo ai. Tagata e leai sona pou e fiti i fafo ma le fale. Upu tautino. A atoa loa puna o saunoaga ia Samoa, e leai se tootoo e toe tuvale. Aisea? O le atunuu ua uma ona tofi. E faapena so matou lagona. 3, ia faamamaluina le pule a tagatanuu uma o Samoa e ala i le palota lea o le a fai. Tulou le upu palota, tatou itumalo o le palota o le mea fou. Tatou silafia, e omai le Malo Aufaatasi ae fai atu Tupua Tamasese ma Malietoa Tanumafili, vaai outou, o le atunuu lenei, tasi lava le pule, o le pule mamalu a alii ma faipule. E le mafai ona outou fai mai matou te omai e fai se palota po o se mea faapena e fai se referendum. O le faa-Samoa o le upu. feala mai tatou na e tou te Pelepesite. Le a le upu a Malietoa ma Tamasese? Afai o le auala lea o le tatou tutoatasi, tatou ui atu ai i i, ona tatou toe foi mai lava lea fai a tatou tu ma aga lea tatou te i ai i le taimi lenei. O le palota, o le palota tatou te o ai faatasi ma Malo temokalasi. Ae a uma, ona tatou omai lava lea, e leai se taulealea e alu i le maota. Filitagaga pule mamalu a alii ma faipule ma se tagata e tasi i ai le tofa ma le faautautaga. Ma o le tulaga sili lena ma le taua. 4. Faaaloalogia le tamaliiaga o tagatanuu uma ia puipui a latou aiatatau. Aisea? Tulou lava lou gutu ma le afi, e le aafia matagi i se faamatalaga, leaga ua i ai nuu ua amata ona le lelei pulega. E le aafia se tala, amata ona faaaogasese le malosiaga lena e mu ai le foaga ma soloa le aufuefue ma tafi le ala. A o le aiatatau a le tagata e toatasi e tatau ona liolio ma vaai. O le faavae lena na fai e o tatou matua. Puipui oe muamua ma lou aiga ma lau fanau. Sosolo mai ai laia i le nuu, ekalesia, sau i le itumalo, maua le maopoopoga o nuu ma le itumalo. Faamamalu. 5, faamanino tiute fai e tagatanuu uma o Samoa. O le a le tiute? Fai le tiute o le Malo, aumai tupe ma mea uma e atinae ai le atunuu. Fai le tiute o le Ekalesia, tatalo i le ao ma le po, nonomanu aua le manuia. Fai le tiute o le pule mamalu a alii ma faipule. O le a le tiute? Atinae le atunuu. Samoa o le atunuu e le faaloaloavale, uma ona tofi. Ua iloa lava e le tagata lana matafaioi, tama, tina, fanau, matai, tuua, sao. Faapena ona sosolo i luga o le pulega a alii ma faipule. Ua iloa lava e le tagata lana matafaioi. O le a la le mea e tatau ona fai e le Malo? Aumai le fesoasoani e manaomia e faatupe ai mea ia. Lea na faatino, lea na aumai ai le tai $1 miliona avatu i outou aao. Sa pepese ai foi mai e leai se mea e le iloa e Laauli po o fea mai lena miliona ia outou. E le taunuu. Ua a nei? Viia le Atua. E le o se malosi, e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua na musumusuina ai matou nei e faaauau le galuega lea e i ai le mea lea e tupu. Leai ua tapena le tatou Malo e faaauau, faaauau le tatou $1 miliona poloketi. Ae fua i outou manaoga, fua i le taimi lenei i mea uma, ua mafaufau ai, sii le tatou poloketi lea i le $2 miliona a le itumalo. Ia la foi ua toe pisa mai foi pe faafefea ona fai. E leai se tou feau i mea matou te o e sue ai tupe e fai ai mea ia. Taatia mai pea faautautaga a le Vaega Faaupufai aua le faafoefoeina o le atunuu. Mea e tatau ona ave i ai le faamuamua, ia tafiesea fualaau faasaina i le atunuu. Lea ua outou vaai i le aafiaga saoasaoa tele. Sa tatou i ai ai ma fualaau faasaina muamua. A o le mea lena, o le aiatatau a le tagata, pule ia. A o le mea lea ua tupu, faipisinisi ai isi. Ua sau faasoloatoa ua le faatuaoia loa. Tutusa lava ma le taumafa ava ma le taumafa pia le aiatatau a le tagata e tago ia faitalia ia. A ua amata nei ona aumai ma mea e uga tausili ae tigaina le tigi ua aafia tamaiti. Lea ua tatou vaai ua oo i tamaiti aoga ua tagofia. E tatau ona matua tatou toe tulai puipui le mea lea. Lona lua, ia matua faamalosia le tafiesea o sauaga mataga i totonu o aiga uma o Samoa. Tama tamou, mata o maasiasi. Aisea? E le o Samoa lea. Le popoi, pule le uma, le mafaufau, fai i alo ma fanau aemaise le sauaina o tina. Le tatau ona faia. Tapena ai le $1 miliona e ave i o i le Matagaluega lea e faia le puipuiga, Samoa Victim Support, tapena ai. Ma e le tatau ona faaumiumi le mea lea. E tatau ona oo atu i le isi 10 tausaga ua tafi ese foi. Ae lafo atu o lena e i ina le pule mamalu a alii ma faipule, aua e malosi atu lo outou leo. Afai tapu ma sa o le itumalo i tagata le mafaufau faapea, latou te faiga ni uiga e le o ni tagata kerisiano, e latou te lepeti le filemu o le mea sa masani ona tatou ola mai ai. 3. Ia toe faafoi le nofo fealofani ma le fetausiai o le atunuu e ala i le gagana faaaloalo e fesootai ai. Lea ua outou vaai nei i luga o upega tafailagi, talofa e, ua tatou o uma lava i luga o upega tafailagi ma tatou matamata ai i saunoaga a tagata la ua fai. Aisea? Le aiatatau la lea o lea sa taumafai e liolio ma puipui atu, a ua tuutalaloa. A o le faanoanoaga sili ia te au, o ai na amatamea? O ai na amata ai gagana ia? Ou te le tau fai atu. Na amata mai totonu o le Palemene. Faamalulu atu tatou itumalo, a sa outou vaai ai i upu ma lafo ma mea na lalafo ia outou, tagata o le atunuu, ma upu na lalafo i tagata la e alaala i atunuu mamao. Naunau na e tou te vaai ai, po o le a le tele o tala leaga a Tuilaepa ia te au, e olo lava le fua. Leai se upu na sii, leai se upu e faataumatatao, aisea? Tumu le faaaloalo. Ua a nei la le le mafaufau lea na fai? Tou silasila la i upu a le atunuu. Aisea? Ua faataitai uma ona e mafua mai luga. O ai la e toe faasaoa le mea lea? Faasao e tatou. Tatou tutu faatasi, e le avea le le sao gagana a i latou e ua masani latou i le le mafaufau, e avea ma mea e fetosoaina atu ai tatou e lava le tofa ma le faautautaga. O lau lea tatalo, tatou itumalo, ia outou alofagia, leaga o le tofa e tausi e Satuala ma Salemuliaga ma le Maopu, ina ia o tatou maua se atunuu filemu. O le a le mea ua tatou vaai ai i le taimi lenei? Ua va aiga, va tama, fanau, tuafafine ma uso. Aisea? Talu le polokiki eleelea lea e tau fufulu atu. Ana talia le faiaina i le 2021 ua uma. Faalavelave, o lea lava e alu lava le taufaaleaga e oo mai lava i le taeao lenei, lafo mai lava le uluulu o le laau. A o le a le tala o fai? E i ai se taimi se tasi ua ou lafo ai se upu faatiga ai pe faatoilalo. Tou silasila i ai i mea ua oo i ai le faamasinoga, na outou vaai, na ala ai ona aveese au, aveese Minisita o le Kapeneta, faamalolo uma matou ma le Kapeneta talu le sailiga o le amiotonu. Le Samoa la lena lea matou te augani nei i ai. Samoa ia filemu ma ia saili le amiotonu. Afai e sala uta, ia tonutonu atu tai. Aua e leai se isi, ua ou fai atu, o lea e i inei le malosi atoatoa e fesoasoani i le galuega lea. Afai ua faatamala le malu o le Malo sa tatou faamoemoe i ai, faamalu e le pule mamalu a alii ma faipule. Na tou te silafia, e gata lava leoleo ia i le taulaga ma mea, a taunuu mai loa i inei, lea e malu i inei le atunuu atoa. Na ona ou faaoloolomaau, faaoloolomaau ma avatu le tulaga o le faamalosiau. Ia faamalosia le malu o le atunuu, auaunaga a le Matagaluega o Leoleo ma le Matagaluega uma o lo o i ai le matafaioi o le puipuiga o le malu o le atunuu. Tausi le Tulafono, tausisi i le Tulafono e pei ona i ai le anava. Aua o le taimi lenei, ua tuu le Tulafono a ua fai isi mea. Lena sa outou silasila i taimi faaiu. O ai lea na faaiu le Palemene o i ai le fulisia? 15 le isi, 18 le isi, ae 20 lea e i inei. Fea le fuainumera tele? A ua le mafai ona matou nofonofo ai lava lea ma le onosai. A lea e i inei le aotelega e faaauau ai le Malo i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Manu faapenei e le taape le Palemene. Ae aisea? Ua toso faatata ulu falepuipui. Ui o lea, o lo o toa lava le tai. Sau le taimi, sau le taimi o le Atua e faamalamalama ai. Ia tatou faamalosia ma faatumauina le sootaga ma tagatanuu uma o lo o alaala i atunuu mamao. Talofa e, Sa Tuala ma le tatou itumalo, e fia afe ma afe tagata o le tatou itumalo la e aitaumalele. Faleaoga, falemai, suegatupe, hall, faaulufalega. O fea lea sa tatou tua i ai i le 30 tausaga talu ai? O outou tama fanau la i fafo. Sa tua i ai mea uma, le valaau i mea uma ma le tatou lima vaivai. Aisea? Ia, e leai se fesoasoani na maua mo tatou muamua. E le o le taimi ea lenei se i vasai foi, fai a tatou mea, atinae tatou. Lea ua aumai le miliona e fai ai, ia lea ua $2 miliona. O ifo laia, toe lalaga le vao, toto moa, oi, toto, oi, ia toto, fafaga moa, fafaga puaa, fafaga povi, lava meaano, ano, tausi lea o tatou. O lo outou gataifale, e le tau fai atu, la e i ai le lei na masaa ai le vaa na aumai le lei i inei aua le fale o Meto Tagivale. Lena tou te silafia. Sootaga na, matautia le tou gataifale i faafailelega i'a ma mea. Na aumai ai foi i taimi o ou Minisita faafailelega limu ma mea uma. E leai se limu e o ma limu o le Faasaleleaga. Na ona ou faapena atu, ae fesili outou pe sao au tala. Tatou te tua i le sami, tatou tua i le vao, tatou tua i mea fafaga. Silasila i le tou vai lea e i ai le vaituloto lea e i i. Matautia i'a fafaga e mafai ona fai ai matuga, e matautia mea e mafai ona fai. A lea na ona tatou matamata ma tilotilo i ai ae alu lava i le sami le tamaoaiga. Na ona faapena atu, $2 miliona la outou poloketi. O le a Taitaifono ai le tou sui usufono fou ma sui la outou komiti e galulue faatasi. Faamalosia le soifua maloloina ma le aoaoina lelei tagatanuu uma o Samoa. Soifua maloloina. Lea ua outou silasila i le fesoasoani lea ua aumai mo pepe fou. Le tina ua afuafua lona gasegase mo le 9 masina. Amata mai i ina le fesoasoani lea ua avatu. Mo tina uma lava e te maitaga loa, e i lalo loa o le faamanuiaga lenei. E le o se faiga pepe le mea lea ou te fai atu ai. Aua ne i outou faataaloga i vai le mea lea. O tatou, tatou te tausisi lava aiga fuafuaina. Tulou lava. E te maitaga loa, 1, 2, 3 masina, ia ona vaai fua loa lea o le fomai ma vaai fua au talavai. Tau lava i le 9 masina se i fanau le tamaitiiti. A fanau loa le tama fou, fanau i le ulugalii faaipoipo. Pepa faaipoipo, pepa fanau, pepa papitema, pepa papatiso. O mea na, o mea na e taofiofi ai le mea lea o le faataaloga i vai. E le o le tafafao tafafao fau le mau tamaiti. Ae i ai le avanoa, leaga o tatou uma lava, tulou, e tupu. E i ai nai a tatou fanau laiti e i ai lava le sasi i taimi. Ae a papitema loa ma papatiso, vaai lea o lona tama faaleagaga ma lona tina faaleagaga, e magalo ai le sese o le tina, a ia saoloto le pepe fou lea ua fanau mai. Ona maua loa lea o lana $200, tapena uma ai ona napekini, ona pampers, ona wipers, fagususu, matasusu, fagususu ma mea uma. Apasusu, mea uma. Tau i le tamaitiiti lea. Ona faasolosolo ai lea o le tai $100 i le masina i le tausaga atoa. $1,200 a le tamaitiiti i le tausaga atoa. Tuu loa i ai ma le 200 lea na avatu muamua. Ia, faaopoopo ifo e outou. Ae 3 tausaga e fai ai. O lona uiga o se tamaitiiti fou e fanau, e $3,600 le tupe e maua e le tamaitiiti. $3,600 i totonu o le 3 tausaga le tatou program lea. Faaopoopo loa i ai ma le 200 o le pepa fanau, $3,800 i totonu o le 3 tausaga. Ua matou fuafua le mea lea ona o le mea na tupu i le tatou atunuu. Tatou te le toe fia manatua le fanau na maliliu i le misela. Aisea? Faatamala. Faatamala le Malo, toe faatamala foi matua e ona fanau nei. Aua o le puipuiga ma le saogalemu o lou alo lena e i ou aao. Ae tele le aafiaga ona o le mea lea na tupu mai Safotu. Tui sese ai tamaiti, fefefe ai matua e fai tui, ae nofonofo ai ma le faigamalo. E oo mai le aso la e sue tupe o le misela. Lea ua matou tapena le mea lea, aua ne i toe i ai se tamaitiiti e misi ana tui i le 3 tausaga. O lona uiga e le tatau ona i ai se tamaitiiti e toe gasegase o le tatou itumalo. Aua foi o lea ua talafua vai e le tina, talafua ia vaai fuafua le fomai. Lea ua fai le penisione a le tamaitiiti e $100 i le masina, fai ai mea uma mo le faamoemoe. Lona lua, ua tapena le tatou Malo e vaai foi na o le tina, e le na o le tamaitiiti. Tau ina liolio le tina leaga o ia le toala faaautama. E vaai oloa tau tina, ou te le tau fai atu, tulou lou gutu ma le afi, ae i ai oloa faapitoa mo tina pe a oo i taimi nei o maitaga. Na e silafia e tama le latou matafaioi pe a tupu le faalavelave lea. Oloa uma e gafa ma le tina i lona taimi o maitaga, e aveese tiute, aveese ma GST. E fai foi o le tausi o le tamaitiiti, ia a o le tausi o lona alo mo lona tina. Aoaoga, uma le tamaitiiti i le 3 tausaga ua uma ona tui, savali loa i aoaoga. O le a le aoga e amata ai? Aoga amata. Ua faatulagaina e le tatou aiga e aooga fua uma tamaiti faatoa aoga amata. Aooga fua, toe fai le latou mea tausami, fai fua. A o le mataupu la lea, galulue faatasi ai tatou fono faavae ma le tatou pulenuu ma sui tina ma le komiti o aoga ma le faalapotopotoga o tama ma teine tuai o e uma na i ai, ma le komiti a matua. O ifo laia e taupule lelei pe faafefea ona fai mea ia a tamaiti. Faatupe mai totonu o le tatou poloketi miliona, aua foi o outou alo ma fanau. Aua fai le isi faleai lelei tele faapea, fai ma le umu kuka, laulau ma nofoa. A ta le taimi o le lunch, omai uma lea o tamaiti e taumamafa faatasi. I le kuka e tapena e le komiti, kuka ai meaai talafeagai, meaai soifua maloloina. Fai mo mea o gardens i totonu o aoga, fualaau taumafa mata, fualaau faisua. E pei ona ou fai atu, o le mea lea ua tupu nei, ua aafia le soifua o fanau i mea ia e aumai mai fafo. Na outou vaai, sukalaki, lole, mikimiki, ice pop, ua matua aafia ai tamaiti. Aisea? Ua nonofo tatou ma faaaoga i mea e faafaigofie, na ona alu atu lava faatau mai aumai tuu atu. A o le taimi lenei, tatou toe fuli laitiiti lava le mea i tua, mea sa tatou ola ai, o si esi ma si popo, si vaisalo, si koko esi, koko Samoa, faausi. Tatou toe taavilivili tasi lava i tua i mea e le alu ai se tupe. A ua le mea fai e mama fai e lelei. Aisea? O le aafiaga lea e i ai le faamai le pipisi, tuga tele mo le atunuu. Alu ai, tulou lava, e aafia, silasila i le tatou tama ia Malaeulu, aafiaga o gasegase ua avea ai o ia ma tagata e i ai manaoga tumau. Ona o le a? O le tatou taumamafa, tulou lava. O le matuai toatele o le auinu fualaau la ou te vaai atu i ai i i. A fea la tatou tua i ai? A o oe lava ia, e te tausia lou soifua maloloina i meaai e te taumafa ai. Lea la ua tapena ai, tapena e matua meaai mo tamaiti. O ifo e fai le tonu. E le tau kukaina i ni kuka faapitoa, na ua iloa tatou meaai Samoa. Tapena meaai fai faalelei, ia ma fafaga atu ai ma faiaoga faaputa latou. Ou te le tau fai atu, a tau loa le aso mo le faiaoga a tatou, e matua pei lava o le moliga o le taumafataga a le faifeau. Na tou te silafia. A o le taimi lenei, fai faatasi uma, ifo uma e fai lelei se canteen lelei, tapena mea uma e fai ai uma mea na, o gaumu ma mea la ua i ai le tupe, $2 miliona lea ua faamatuu. Faamuamua, faamuamua alo ma fanau ina ia tausami. Tatou tagata e i ai manaoga faapitoa. E i ai tagatanuu o si o tatou atunuu e fananau mai lava o i ai manaoga faapitoa ma manaoga tumau. E i ai nisi o tatou ua aafia ona o tulaga tau gasegase ia ma lavevea i taavale. E manatu ai le tatou faigamalo i le tausaga lea na tea nei, o le a fai se laveai, $100 na tatou amata ai. Se i vailiili po o fea e taoto i ai, faatoa malagalaga uma mai lea i luga o le mau tagata. Lea la ua fuafua ai, o tagata tonu lava ia e ave i ai le faamuamua, fai a latou wheelchair, fai a latou moega mai, fai uma auala e alu i le fale, tapena mea uma mo le togafitiga o le tagata lea. Fuafua foi e le tatou Malo, vaai fua le fomai, tala fua vai, malaga fua i vaa o le Malo. Tasi lena fesoasoani mo tatou. Ma ua sii mai loa le penisione mo e i ai manaoga faapitoa mai le $100 i le $400. Oi, sorry, $300. $300, 200% le sii e amata ai mo lenei taimi. Toe faatulaga tatou tofiga i totonu o le tatou Fono Faavae ma mea uma, ina ia manino ma malamalama ai le faatulagaga ina ia filifili tagata sao faamaoni ma lelei. Faafetai foi o lea ou te vaai atu o lea e afio mai nei le tatou teuoloa o le tatou Fono Faavae. Lufilufiga lena ina ia faasofosia le tulaga o le faasoaina o le tatou tamaoaiga. 2 miliona. 2 miliona mai fea ia mea le tatou itumalo. Talofa e i o tatou matua na o lava i le tugamau. Ae a le taimi lenei? Lea ua tatou aeae i le fale o Punaoa talu le latou taulaga na fai. Ua manuia le Malo. Tatou oo mai i tatou aitalafu na matou o atu i totonu o i ai. Matou te o atu i totonu e ova ma le piliona tala aitalafu. Matou vaai ma le totoa i le mea lea leaga e le tatau ona tuutalaloaina. O ai e amoa ia mea? A o ai foi na faia, o le a le mea na fai ai? Na ala ai ona faatulai le suesuega faapitoa e tau o le forensic audit. E oo mai i le taimi lenei ua aveese matou ma le Malo, matou te le iloa po o fea o oo i ai lena suesuega. A o suesuega na na matou mautinoa ai, tele tupe na faaalu le aoga na faaalu vale. A tatou toe foi i totonu, e toe aumai lelei lava le mea lena se i vaai, leaga e le tatau ona taalo se isi i le afu o le atunuu. Tatou aitalafu, 1 le piliona. E oo mai i le taeao lenei i le galuega na fai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, toe $700 miliona le mea la e totoe. Tatou tala faatatau o le tamaoaiga, e tatou te o atu i totonu na o le 2 piliona. Taimi lenei, 3 piliona. Talu le tatou galuega lea sa fai nei i le 3 tausaga, 3 tausaga. Tatou tupe faaagaaga mo meaai, e inu a le atunuu ma tupe lafo mai nai o tatou tagata Samoa, na o le $700 miliona. Taimi lenei, 1.5 piliona tupe faaagaaga mo le okaina o tatou oloa. O le a toe fai tatou vaalele, leaga e leai se isi o tatou e le malaga. Ae le i faia vaalele, ua uma ona matou feiloai ma amepasa uma o Malo lea e i inei, Amerika, Niu Sila, Ausetalia. Ua ou talosaga i ai, o le a le mea ua faafaigata ai visa a Samoa mo atunuu mamao o lo o faia nei le feutagaiga po o le a le auala tatou te toe foi ai i le mea lena. O isi mea e uma lava faalavelave ma tatanu oti e le o mafai ona o e le maua le visa. Lea o le a tapena. Faapena foi la le tulaga o tatou vaalele, ou te le tau fai atu. Kamupani vaalele e le o ni kamupani faigofie leaga o tupe alu e faaletonu e gau le Malo, toeitiiti lava tatou bankrupt ai. A lea ua tapena le $300 miliona e faaagaaga mo tatou vaalele. $50 miliona faatau ai vaa mo le feoai a Salafai i Tumua. Tatau ona tatou feoai i ni vaa na o pasese e lau ai. Sa tatou i ai i aso ia i nai tatou vaa laupapa. Taunuu mai lea o Sitafune ma ona vaa laitiiti a Maini, Sailiomanu, Amatana, sa tatou faalue uma ai i na vaa i Savaii. Sa i ai le vaa na tatou o 30 minute ua oo i Apia, laitiiti a Maini. A o le taimi lenei, o lea tatou te faalue faatasi ma loli ma uka taavale. Tatau ona i ai se tatou vaa lelei, vaa pasese. $50 miliona lea ua tapena i ai. Na faatoa uma ona faalelei tatou uafu uma e lua. Tasi lena galuega na faatino e le faigamalo. Tatou o i le mea na tatou i ai, e pei lava o le skokia foi lea, tulou lava, e ave ai manupapalagi i le mea na tatou i ai i na lena mea. Uma ona tiles lau faaee malulu, TV, inu lau kofe vevela, maua lau taumafa lelei i taeao uma. $100 miliona o le a ave i tagata e i ai atinae taumafai tau turisi. Tou silasila i tatou tatou itu pito i le sami, tele ia o matafaga lelei na e i ai. A o le vaaiga lena o la e fia silasila i ai papalagi mai fafo. E omai ma lo latou tino papae ae omai fia enaena pei o tatou. Ona omai lea faalala i tatou matafaga. O lea ua faavasega e le tatou Malo le $100 miliona i le nofoaiga lea o le a sau nei. O lona uiga e tai $20 miliona i le tausaga. Tapena ai le tulaga afai e te manao e fai sau turisi, fai le turisi moi. Ae le na o se turisi e faatana sue ai sau tupe, e te toe mafiti ai i lau turisi lena. Vaai, mea lelei e avatu mautinoa. Tele ia, le pioga lea i le, te manatua lea na sau foi le turisi palagi mai fafo lea na sau foi lisi o tou eleele. A la e nofonofo ia te au i le taimi lenei. Na e tou te silafia le tolotolo o tatou lea e gata i i. O nai tagata na e faigata ona maua. A na ala ona toe o ese i inei, e le mafai ona tatou atinaeina le atunuu. Taimi la lenei, e lea ua i ai le tatou tupe. E le gata i le $2 miliona, ia a o lea ua faaagaaga le $20 miliona i le tausaga i tausaga e 5. Toaga i le taimi lenei e toe savalivali e sasasasa le matafaga, faamama, aua le tiapia i lalo tele o le laau, na o le salu lava o le fue, tae le otaota, ona outou talitonu lea i ai. Tagata la e i fafo e omai e fia silasila i le mata o le la. E i ai atunuu la e i fafo e le vaai i le mata o le la talu ona ola. Le oso ae o le la i Aleipata ma le goto o le la i Falealupo. Samoa lea e i ai le mea lena. E muamua vaai i le mata o le la, muamua foi vaai i le goto o le la. E leai se mea o le lalolagi o i ai le mea lena, na o Samoa lava. E i ai le mea e oso ai le la i Aleipata ma le mea e goto ai le la. $20 miliona i le tausaga, $100 miliona i le 5 tausaga. 50 miliona mo le aufaifaatoaga, ia lea foi ua toe laki foi ma le aufa mai i. O Samoa o le atunuu o lona ivi tu o le eleele. Lea e tau fai atu. Na faaooga uma lava tatou i le popo ma le koko. O ou lima e masaesae uma i lenei fisalipopo i le olaga na aoao mai ai. Sali le salimata pe tao ma ipu, faitu i ipu, liliu le popo, tao le popo. A sau le pasi mai Falelatai e tumu i Tagapopo e magu popo uma, ta te alu i le aoga ua ta magu popo uma. Le olaga lena sa tatou i ai. Vaa laupopo sa i ai, vaa laupopo Eveni ma Nesoni. Lea sa tatou ola e malualua atu le vaa ma le uta popo tao sa fai uma ai faleoloa o Nesoni, BP, e ma faleoloa o si ou tama i inei. A sa outou silafia ma vaai le olaga sa tatou ola ai. Ua a nei? Ua leai ni fale tao popo, leai ni fale tao koko. Toe toto tatou koko, toe vaai a tatou niu. Lea la toe faatulaga atu, pule le Fono Faavae pe fai pe ia mo mea o na foi le upu o le mea foi lea. Ponesi. Ponesi. Pule outou. Pule outou ale se i vailiili lelei e le Komiti ma ana Faiga Faavae. O lo gaosi, ia, na outou silafia mea taulima, ili, toga, siapo, fanuu Samoa, koko, oloa auina atu i fafo, 50 miliona, 10 miliona i le tausaga e aumai e fesoasoani mo outou na e faia le mea lena. 50 miliona e ave i le Faletupe o Atinae. E leai se isi o le saofaiga lea i luma e le i sulu le Faletupe o Atinae i tatou aso ia. Aua foi na o le alu atu lava fai lou lafo 100,000 tiapula e alu atu mai. O le mea lea ou te manaomia, a matua le maumaga faatau maua totogi le loan. Fai, ufi, koko, mea uma. Lea o le a toe faaola mai i luga le tatou Faletupe o Atinae. 50 miliona lea o le a ave i ai, tai 10 miliona i le tausaga. Lea foi la ua laki faatolu ai ma le aufaifaatoaga i i. O le tatou eletise ma le vai, auaunaga ia a le Malo e sili ona manaomia. Lea ua ave i ai le tai 50 miliona i le 5 tausaga e o ifo e vaai nai aiga tupito i auala galue, toso i ai le vai ia oo, toso le eletise. La ou te malamalama, a o ou Minisita ou te fiu ou te saini tusi e tatalo le EPC e alofa i talosaga a nai tagata. Faatau pou, faatau uaea, na tou silafia e le toso fua. A o le tupe lea, e agalima i ai le EPC ma le vai e totogi ai latou ae o atu e fai mea na. 30 miliona tatou tupe mo taaloga. Taaloga, a alu loa le tamaitiiti ua le mafai tulaga tau aoga, ia, tago loa i le polo lakapi, ia pe tago i le ua mea mamafa e siisii, ia pe tui loa mea fai pele. A lea ua tatou i ai. Tai Opetaia, Laauli a le Malietoa Joseph Parker, David Tua, Laauli a le Malietoa mai Sasina. Ia, aemaise le afioga ia Tuaopepe, na e tou te silafia. Fatu ia tatou fusuaga, a saini ia tatou white, black and white sapapalii. E leai se nofoaga o Savaii e le i ai ni maea fusu. O le fatu le taaloga leaga sa fufusu uma lenei aiga. Na o au lava le tagata e le i oo i le maea. E sili lava sipalaa o la umi. Ia, mea mulimuli, o le nofoa faaopoopo mo Salafai. Matou manatu, ia aua ne i i ai se taimi e alu alu alu, ona le saofai lea o le pule faavae i le Maota. O le taimi lenei, e le o i ai se tofi o Saleaula. Na tou silafia, mea foi na vevesi ai lava ma ou alu ese. Aisea? Ua aveese le tofi o le isi pule e atoa i ai pule a le atunuu. O le a toe faafoi le pule Saleaula. Foi loa i totonu le faigamalo, faataunuu le folafolaga ua uma ona fai i le 2021. Ia ma fai le sui fou o le Faasaleleaga i le Faasaleleaga Nu.3, ina ia aua ne i le i ai se sui o Safotulafai i le Maota, ia atoa pea pule 6 i Salafai. Aua ne i fesiligia, 6 pule, Falefa o Tumua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, atoa tootoouli o Samoa. O isi nofoa e 2, e 2 pule nei, ae 3 Tumua. O le 3 la Tumua, o le 1 Aiga i le Tai, lena tou te silafia Aiga i le Tai o le feagaiga a Tumua ma Pule. 3 Onomotu, a lea e taai faafala ia Tumua ma Pule, fai le latou sui. Finagalo autasi le Vaega Faaupufai fai le sui. Ia ma nofoa la ia e 2 e ave vaelua ai tatou tagata uma lava nei ua o atu nonofo i le taulaga, ae nonofo i totonu o eleele o Vaimauga ma Faleata. O lea la ua fosi uma nei tatou tagata ou te iloa e lavevea ai ma nisi o outou e palota i le mea la e nonofo ai. Ae le o so tatou faasinomaga le la. O lea la ua na avatu o tatou tau ina palota ai latou sui faipule, ae le mafai ona tatou o i le palota. E leai foi ma ni mea na poloketi e le miliona e maua e latou. E toe tuli mai lava oe i inei, ae sau la i inei, e te le o palota i inei, ia fa soifua. A o le taimi lenei, fai nofoa e 2 e agalima i ai so o se Salafai po o se tagatanuu tua o i ai, o e nonofo ai i ina, ae i ai lo outou avanoa tou te palota ai i outou faipule, ia ma outou o ai i le palota pe a i ai se isi e fia alu i le palota. O se upu ua le tautamalii i lenei aso ma ua alofa atu, alofa atu leaga ua vela le fala, o lea faatoa tea le itula e 10 i le taeao. A ua tau pogisa foi le vaai latou ia. Ui o lea, momoli le faafetai tele i le tatou itumalo. O nisi mea, na ua i le pepa uma lava lena, na ua i ina uma lava. A i ai sau fesili na e fia sau ma oe, toe afio ma ave lau fesili i le fale, ae faitau lelei le tatou pepa lena. Tatou polokalame uma na ua fuafuaina 5 tausaga, tatou te faasolo ai ina ia malie le faamoemoe o le tatou aiga. Le Ekalesia. Patia! I malua e le i tae ua le manofo Sa i le se tasi I leai se mea o te mafaia ae sili ai ona o mai le iuga o lenei tala e matautia. I pule ono i sala. Pati mai, pati mai le lauma. Lue! Ni. Patia! Lue pito va. Wa fai fotonu o le. Patia! Taofi maolo nei ave Hey, hey. Malie pule le ta ai ua matou ma ai mea. aofia ia ao tumau le ola nei. Manuia le tatou taligasua, manuia le aso. Ia, atonu o lena ua outou faafofoga le paia o le itumalo, ia aua foi lenei aso ma ona taualumaga. Ia, e pei lava ona fai atu i le taimi ua sola Malaeulu ma le paia o le itumalo, e i ai lava le taimi e oo atu ai a tatou polokalame i tulaga masani. Peitai, ia o lea ua taulimaina le taumafataga, e manatu foi, ia o le a alo i le taliga o le sua, ia aemaise foi ia le faamalositino ma le taliga o le faaaloalo. A o le avanoa lenei, o le a ou valaau atu i le sui usufono mamalu o lo outou itumalo, o lea o le a avea ma avefua o le tatou itumalo Faasaleleaga Nu.5, le afioga ia Vui Iiga Sione Talamaiaao e fai sana saunoaga ona faasolo atu ai lea o le polokalame. O lena ua taulima le taumafataga, ia a maua talia loa ua uma ona fai le faafetai. Valaau atu i le susuga ia Vui, afio maia, lou avanoa lenei. Ia, manatu o lenei itula o le aso e le toe tau faafuluina le pasina o le gataifale, toe faalaia foi le maa o Sofia. O paia foi o lenei aso, o le a le toe oo i ai se leo o Vui po o Iiga. O paia lava e le popo, pa foi e le solo, o paia e leai lava se poto e mafai ona toe suia. E vaai atu foi ma le alofa, ia ua vevela le fala. A o le i fai atua foi se tala i le tatou itumalo, e muamua ona ou faapai si ou uso ia Vui. Vui, faafetai i lau pule lea ua to mai. Upu a le atunuu e le mafai ona galo Afia i si ona vaa. Afai o lea ua e saunoa ta te o faatasi, ta te o faatasi, se i tau lau o le faamoemoe. Ae afai foi e manuia faamoemoe, Vui, e le mafai ona galo oe i le ta mafutaga. Faafetai i lau pule lea ua to mai, faafetai i lau faamanuiaga. E le masalosalo lava Iiga. Ia, paia o le tatou itumalo, e le tele lava se tala Iiga. Tou te malamalama i le tatou va nonofo ai, o Iiga o le pae ma le auli, o le Maopu, Satuala, Tamasa foi, e le tautala soo. A o le a le tofa? Ia, tatalo atu lava ma le agaga o le loto maualalo, aumai lo outou faatuatuaga. E le i sau lava Iiga e fai atu i le tatou nuu po o le tatou itumalo, ou te fia alu i le tofi e sue ai sou mamalu po o sou viiga. Mai le tele o tausaga ua mavae, e le aafia lava moo i si ona vaa pe i a foi utu o le maene, nisi foi o toa manumanu tulai mai le foe. A o lou manatu vaivai, tele mea e fia faaleleia o le tatou itumalo. E le o po lava malae, ae ou te le faitua se tala. E pei ona ou fai atu i se taimi ua sola, e le taua le tele o tala, ae taua le faatino. Ae avea ia lenei itula ou te momoli atu ai le faafetai tele i le paia o le tatou itumalo i se tofa ua ae. Outou filifilia o au tasi i totonu o le tatou Pati lea o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. La e alaala mai foi le tuafafine ia Vuiana, tausinio foi o ia i le isi foi faatutoatasi. A o le agaga ma le faamoemoe, ia tatou te fia maua lava le manumalo. Tele tausaga ua tatou pologa, 15 tausaga. A o le agaga ma le faamoemoe, ia tatou maua le manumalo e faatino ai le tele o mea e fia fai. E le o po malae i le tatou nuu, o tatou auala galue, ae le gata i lea, ia o vaitetele lea e lua ua aafia ai le soifua ma le ola, aemaise foi nisi o tatou atunuu ua falepuipui ai ona o le le lelei. Ae le gata lea o le tele o meatotino ua faaleaga, aemaise foi ia o maota ma laoa. E pei ona saunoa foi le Taitaifono, tatou e tele i le vai tuloto, a o le mea la e tupu e le o faaaogaina. Ia aemaise foi le tatou gataifale. Ia o tatou fanua ua vaoa faasoloatoa. A o le a se faamama-avega? O le a se faamama-avega e tatou te toe foi ai e nanau le vao? Ia e leai lava se tala, faatau ni tatou masini. A ua tulai mai ua faatau ni tatou masini, le mafai ona toe galulue nisi. Galuega e fai e le masini i le 3 vaiaso, e fai e le tagata, e fai e le 2 aso, e fai e le aumaga i le 3 vaiaso. A o le agaga ma le faamoemoe, ia taatia ia faapea. Pau lava lea, a tau lau o le faamoemoe, ia o le a faatino uma ia vaega ma le agaga o le faaaloalo. Ae momoli atu ai le faafetai tele lava i le paia o si o tatou itumalo i ona vaega uma, i tu tetele ma tu taulagi, tou lagolago mai foi i lou nei sui faatauvaa. Ia liliu le vai o Sina, ia faamanuia tele le Atua foi i le faamanuia le Atua i le tatou Taitaifono, le Afioga i le Laaulialemalietoa, Sui Taitaifono ma le latou Laulau-a-Fono, ia aemaise foi ia sui ia faaolioli e 61 o itumalo e 51. Ia se taimi foi tua ma le fua o le tatou mafutaga, ia aua foi ne i to le timu pe fiti se maa i le ala. Tatou feiloai foi ma aiga o lo o tui le mulipapaga, ia ola le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua, manuia. Ia, faafetai tele i le paia o le tatou mafutaga i lenei aso. O lea lava ua tatou tulalata i le siui o le faamoemoe. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua outou faafofoga le paia o le itumalo i le saunoaga a le Taitaifono. E le toe faasilia foi se upu ma se tala ape, o lea ua nofo-fale ia Satuiamaa le anavatau a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia tatou lafoai ia i le Atua le faamoemoe e faapena ona outou faafofoga ma silasila i ai le faalauiloa, ia seia oo lava i le taimi ua tapunia ai loa ia ma sauni le faiga palota. Ae faapea, talu ai ona o lea o lo o i ai nai fuafuaga ma nisi foi o alofaaga ia ua oo mai ia te au nei e tatau ona faailoa atu. O lo o i ai le meaalofa ua foaina e le Afioga ia Matafeo Fonoti Pio Molioo, ia ma le faletua ia Mulipola Anarosa. Ia o le meaalofa lenei ia mo le aiga o Sa Matafeo ma Lualua, ia o lea ona o lea o lo o i ai i, o lo o i ai le meaalofa e fia tuuina atu, ia e $300. Ia, ua i ai foi le meaalofa ua faaooina mai se tasi o sui faaolioli o lenei vaega, le Afioga ia Faaoletane Fiu Iona, e tuuina atu i le susuga i le faifeau o le faafeagaiga taulagi o le Lupe Faalele aua Tagaloa, le Gafa ma Aiga, aemaise ai foi o le mamalu ia Safune ma Tauluniu. Ia ua i ai le meaalofa e $300. Tautuana e palota le tatou aiga ia i le afioga ia Faaoletane. Ia ona faapea lea, ma le ulu ma le paia o le tatou nuu, ia e le tauia lo outou agalelei i lenei aso, lo outou maau aemaise ai foi o le faaaloalo i le amataga o le feiloaiga. Ia o lea foi ua tali le sua, ua taumamafa le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Ia o le Atua o manuia na te toe taui sau tuafafa ia lo outou agalelei. Ona faapea lea, o le meaalofa lenei e fia tuuina atu mo lo outou itumalo, ua aao i ai le Afioga i le Taitaifono aemaise le Vaega Faaupufai e $2,000. Faafetai le alofa, faafetai le agalelei, faafetai le amanaia. Ia, ou te iloa lea ua le a lafo atu i le itumalo, a i ai sa outou saunoaga faaiu, ia ona ou faaiua atu lea, ia ma lafo foi i le faafeagaiga na te faaiuina le tatou aso. Salaa Manele, o lea ua faailoa mai o le afioga ia Mulipola o le Sui Fofoga Fetalai, ia po o le tofa ia Auapaau, ia o se tasi foi o lupe faalele a le latou aiga. Ia o le mea lea ua fai meaalofa mai mo le Sui Fofoga Fetalai, Salaa Manele, e $1,000 mo le afioga i le Sui Fofoga Fetalai, tofa ia Auapaau Mulipola. Ia, lafo atu ia Malaeulu ma aemaise ia le paia o le tatou itumalo, sa outou saunoaga faaiu, ia ona ou tulai atu lea e faaiu matou upu ma lafo i le faafeagaiga e fai se tatou tatalo faaiu. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai mo le avanoa. E manatu o lenei vaega o le taeao lona lua, lau Afioga i le Taitaifono faapea foi le Sui Taitaifono, le paia o le laulau, aemaise foi o le faatuatua ia Samoa ua tasi. I lenei vaega o le taeao ma si a matou talanoa atu, e muamua ona matou faamalulu atu, se i ou liliu ae lava i tulaga e pei ona i ai vaega o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e ala ia Vui Seigola ma Sigamua, ia ma Vui ua mamalu, Iiga ai Sioge, ia se i fai atu lava sa matou tala faamolemole, ona fai atu ai loa lea o sa matou faamatalaga. Vui Seigola ma Sigamua, e le taulaeia le maa e osofia, o le maa faafuagalu e iloa ai le vaeluaga na le mu o le tai. Malo toa, faafetai saili i le Atua, a o lea e taulai le silasila i tulaga e pei ona i ai. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E momoli atu o matou alofaaga i le loto naunau e pei ona i ai lenei vaega o le taeao na liugalua, e le faigofie le sailiga. Lea ua matou talanoa atu, ne i ua pea mai ai lava o au na faia ni faaiuga. Ia ua atoa le tatou itumalo pei ona i ai le faamoemoe lea na mafua ai ona malaga atu i le aso ananafi, e le i faataetaealuga le sailiga o le tofa ma le faautaga. Matou taumafai e saili tulaga e pei ona i ai, fea o i ai lo oulua finagalo mo le aso ananafi, lea lava ua tautino e le itumalo, lea ua faailoa atu ai. A o le tala ua tuuina atu i lenei aso, malo toa, faafetai tau, malo saili e manuia e pei ona i ai le tatou itumalo. Ua avea ai au ma soa e pei ona i ai lenei itula o le aso. Ia avea ia oulua e fai ma faataitaiga le faatuatua ia Samoa ua tasi, aua le aso, lea ua saili i luma o le Atua ua tali. Ala ei, lea ua e tofi le afioga ia Falenaoti o le Tama Sa Sa Tuala ia Aiga Sioge, o lea o le a fai ma lua soa, aua Fagalaemaea o na sailiga o le faatuatua ia Samoa ua tasi, lea ua avea ai le tofa i lau afioga, ua lafo le faatuatuaga ia aiga lea, lea ua e tuuina atu i ai, o le a e tapuai ae tapena e ia le faamoemoe e faaauau ai le faatuatua ia Samoa ua tasi. O le ala foi lea o le taumafai atu o se leo i lenei vaega o le aso, ia saili i le manuia tatou itumalo i lo outou faafofoga mai, O le a ua saili ua kasi le faamoemoe, tuuina atu i aiga lea Sioge pei ona i ai le Vaega Faaupufai, lea ua matou momoli ai le faafetai. E le laumaua i tulaga e pei ona i ai ni itumalo, pei o le itumalo lenei, a lea ua e faatamasoalii, ua e tuuina atu i luma o le Atua, aumai se tali faaaliali o le faamoemoe lenei. Lea ua faaalia i tulaga o le aso. Matou te momoli atu ai le agaga faafetai ia te oe, lea ua to lau pule. Ua pulea lava e oe lou finagalo, tuu atu ia iiga le faamoemoe. O le ala foi lea lau Afioga i le Taitaifono ma le faafofoga mai, lau Afioga i le Sui Taitaifono, le maualuga o le laulau, aemaise o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia avea ia ia iiga lea ma vui ia e fai ma faataitaiga i tulaga e pei ona i ai itumalo taitasi. Ia pule ai i le amiotonu o le faamaoni, a ia tumau le faatuatua i le Atua ua Samoa ua tasi, o le a manuia ai le agai i luma aua le faamoemoe e pei ona tatou feiloai ai i le aso. Ia lea o sa matou tala, ia faamanuia lau Afioga Seumafolava, lau faafofoga mai sa matou tala, faamanuia le Atua, e le uma le faiaso o le Alii. Matou talanoa atu i le agaga faaaloalo, lea ua to lau pule i tulaga e pei ona i ai le aso. Iiga, ia o lea ua tuuina atu le faatuatuaga ia te oe e Vui Seumafolava. Talitonu foi le faamoemoe o le a e taligofie i tulaga e pei ona i ai. O a vaega o le tatou itumalo e pei ona i ai, ia lea ua tuu atu le avega ia oe, ke amoina tulaga e pei ona i ai le taumafai atu o le tatou itumalo, a ia silisili ona tumau le nofo fealofani, vaega ia e pei ona i ai faamoemoe o lenei aso ma le matou talanoa atu. Saga faamanuia le Atua. Laauli a le Malietoa, lea ua e faafofoga mai i so matou leo ua fai ai au nei ma sui o le paia o Satuala ma le taauso ia Matafeo, faapea foi lea e tuua atu le afio o Peseta, o lea o lo o i ai i latou nei o lea ua auai mai i le aso, aemaise foi o le nofo ituaiga le pule, ia ae tainane foi le matua ia Lualua ma Salepatu ma le fetalaiga ia Leatuavao. Lea ua matou talanoa atu i le aso, o le matou faafetai atu i tulaga e pei ona i ai le faataunuuina, le faataunuuina o le faamoemoe, a lea ua tatou laulua fesilafai, lea ua fola le fau, faailoa mai ia i matou vaega uma, o lea o le a tatou aga ai tulaga e pei ona i ai le faamoemoe pe a tatou aulia ia le faaiuga o lenei tausaga. O le a tulai mai outou e avea ma soa o le faamoemoe, ia faamanuia i Palemia, faamanuia i le Sui Palemia, faamanuia atu. O lea ua matou tuuina atu le faamanuia, e le mafai ona le pale le faamoemoe lea. Lea ua matou talanoa tuusao matou, ia alofa le Atua e fesoasoani mai. Lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, ia faapea foi Failautusi ma le Taitai o le faamoemoe, ia alofa le Atua e fesoasoani mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia lea ua matou talanoa atu, malo tau, faafetai toa, galuega faatino lea ua matou fai atu, o outou o toa o le tatou atunuu e pei ona i ai lea la outou tapena mo le faamoemoe. Ia manuia le faigamalo, manuia le Palemia, manuia le Sui Palemia, aemaise o le Fofoga Fetalai, ia, ma le mamalu o le Palemene. Faamanuia le Atua, faamanuia foi ia aiga lea ua tofia e filifilia, lea ua ofoina atu e le Afioga ia Vui Seumafolava faamoemoe o le aso. Faapea lea o sa matou tala, ia alofa mai le Atua pulepule tetele, to mai le lagi faamanuiaga, tuku mai le lagi le tofa paia, faapea foi le usu mai o le faautaga e pei ona i ai ia faamoemoe ia Samoa ua tasi. Agalelei le Atua i le aso. I ai lea o le talitonuga o le faamoemoe, i ai lea o le talitonuga o le faamoemoe, ia o le a se meaalofa faatauvaa ua taumafai i ai le au uso nei, aemaise o le itumalo, ia matou te ofo alofa atu ai ina ua manuia ma taunuu le faamoemoe lea ua tumau le fealofani le au uso nei, pei ona i ai iiga ma mui, ia lea ua tuuina atu le faatuatuaga ia Iiga. Faafetai tele i lau Afioga i le Taitaifono. Ona faapea lea, o le a se meaalofa ua taumafai ai laua nei aemaise o le itumalo, ia lea o le a tuuina atu. O lau Afioga i le Taitaifono, lea ua tuuina atu le meaalofa e $1,000, e $1,000. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia ma faapea foi le faamoemoe ia Samoa ua tasi, ia, o outou i tulaga e pei ona i ai fuafuaga, lea o le a tuuina atu e $2,000, $2,000 lea ua tuuina atu. Ia faamanuia le Atua e pei ona i ai le aso, tatou feiloaiga, ia foai mai e le Atua faamanuiaga. Oo mai le manuia mai le lagi, faamanuiaina ai le tapenaga o le faamoemoe o Samoa ua tasi, a ia sili le tatou tatalo faatasi i le Atua, o le a tatou maua ai pea manuia i aso uma lava, aua le matou talosaga e pei ona tuuina atu, o matou lea ua matou Faafetai sauni Malaeulu, ia e tapena mo le sui lea faafetai e pei lau ona i ai tofa le matua fuafuaga. fetalai. Ia Ape, Ia, ia faafetai tele i le vagaga e pei ona i ai le aso ma le faamoemoe. Kai lava. Aua ou te talitonu e le ese lava sa matou tala, ese foi se vagaga Kai, fetalai. kai A lau ua pule matou lea. talanoa atu i le agaga e tumu le faaaloalo. Faafetai tele mo le tapenaga Kai. aua le malaga manuia o le faatuatua ia Samoa ua tasi, le Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono, Ia, mai se paipai tele mo le tofa i le tama matua. Ia, faamuta i paia i o le le leo tatou matou leo, itumalo. faafetai. Ia, faafetai, kai mo kai. Ia, toe alaala mai lea i lalo. Alaala mai lalo le tatou itumalo lea o le a faauma e le o toe umi. Faafetai tele Malaeulu le fetalai. O lea ua e faamanuia i le Palemia ma le Sui Palemia, a na e tofia mai loa ma le Kapeneta ai se manaia ua uma. Ui i lea lau pule lea, o le a matou le o masalosalo. Ma o le faamanuia a Satuala, e le foi fua. Faafetai mo lenei aso. Ia, e i ai si mea puupuu lea e fia fai atu mo le susuga i le faafeagaiga, toe toia foi le laulau e tusa ai o le faaaloalo. O le sui usufono mai Sagaga 2, o le tofa ia Faka o le Tuisamau, tama aulelei lava lea mataipusi lea i tua i o Faka Ryan Schuster o le tama paisipalagi. Ia e tau lona gafa i le faletua o le susuga i le faafeagaiga. Ia o lea ua foai mai le meaalofa mo le tama faifeau ma le faletua, $300. Malaeulu, ua sao lau make. O lea ua fai meaalofa mai le Palemia ma le Sui Palemia ma le Kapeneta ma le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma le Vaega Faaupufai, o le faafofoga o lau lauga, $1,000. Sau se isi e avatu le lafo a le toeaina. Ia, faafetai. Faafetai Malaeulu Makafeo, faafetai o lea ua e faamaumau. Ia e pei lava ona fai atu, o le tatou Satuala e tasi tatou, tasi le vailiu, ia o le tofa lea i lau Afioga. Sau se tama. Faamolemole. Lea o le a uma. Ia, o le meaalofa a le Afioga ia Vui Masinamua Sione ia mo le susuga i le faafeagaiga, ia e $300. O aga lava o le fiafia. Satuala, e ese foi lenei aso, ua faiva ese Lopepe, ma o se faataitaiga manaia lea ua outou faia. Leaga o le tofa a Satuala o le tofa a le tupu. O lea ma te o toalua ma le isi foi Satuala o Aiono, a, ai se manaia ae tofa faapea Aiono. A, lafo maia i le Falefitu, ia taatia i le tofa Satuala. O matou upu faaiu, e le toe ta i Utumaau pe seu i le atutia sau lauga. A ou sau i laueleele nei o Matofa, Lea ua uma ona ou fai atu, e tasi le ta vailiu. O upu faaiu a le Vaega Faaupufai, o le taimi lava na la taumavae Lilomaiava ma le Tuiaana Tuimalealiifano, fai mai Lilomaiava, le Tuiaana, o le a ou foi i lou aiga i Savaii. Levaleva ia Safale taua Palauli ma le Itupotopoto, so ou alu ou te tautua ai. O le a ou po le fala, ma ula le mulila, ma tui le mulipapaga. Pau lava lenei, lau Afioga i le Tuiaana, ia malu ma auga. E oo mai i le aso, o lo o osi pea le feagaiga lena, o lo o ee i Satuimalufilufi, o le matai o peipeiga-malie, o lona faalupega o le malu o Maauga. Malaeulu ma Satuala, Sa Peseta ma le itumalo, Salemuliaga, o le a matou foi. E le masalosalo Laauli a le Malietoa. O le a matou o e tui le mulipapaga ma ula le mulila. Pau lava o lenei, ia malu Satuala, ia malu Iina, ia malu le maopu o la outou feagaiga. Malu i se a? O le tofi mo le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le aso, a tatala le filialii ma tuuama le fua, folau ia i lagima. Taitai atu e le Atua lo outou soifua i aiga o lo o faamuli mai, foi le viiga i le Atua. Liliu mai le alo o le lupe, o le a matou foi le mama ua lomi ma le vaa ua goto, a outou tiuga ma piuga ma faaaloaloga, papa o matou tumuai ua papa le fali. O le Atua o manuia tele, na te toe faatumu mea ua faagaogaoina. Lau susuga i le faafeagaiga, e le itiiti le agaga faafetai. Lea lava ua e faamaumau ua uma lelei le aso, o lea lava e te tapuai. O le tatalo, manu faaifo mai lagi, maua pea le tofa, faatumu e le Atua le utu, ia aua le Atua ma le aufolafola. Ia, o le a fai le tatou tatalo mulimuli, ona fai ai lea ma ni tatou faamanuia tetele, ia ona matou tulai ai lea ma taumavae. Mo le taimi nei, soifua ma ia manuia Faasaleleaga 5, ae ola ape na moe maatuatu i Fasitoo-uta Agalofi 2, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia. Susu maia lau susuga i le faafeagaiga, a se tatou tatalo faaiu. Matou te le oloa lo matou Atua i le iuga o lenei aso. E matou toe afe atu lava i lau afio o le Atua o manuia, seia e faamanuia i le faamoemoe o le Taitai ma le Vaega Faaupufai. E i ai le faamoemoe o lenei vaiaso, tuutuu auloa atu i lena itu o lenei motu. Tatala ma faalaolao ma faaavanoa i lau afio ala uma latou te uli ai, faataunuu manuia lo latou faamoemoe, ma iu atu i le viiga o lau afio mea uma. Faamuli foi ma le fiafia lo matou itumalo nei, tapuaia faiva o lenei vaiaso, aemaise foi o lena vaiaso, ia taunuu i le manuia. Tumau maia i luga o lau fanau uma i le lalolagi, aemaise foi o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lo matou itumalo, aemaise foi o le faamoemoe o lenei aso, le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua lo matou Tama, mafuta i matou uma ma lou lava Agaga Paia nei seia oo i le faavavau, Faavavau lava. Ia, se mai tatou faamanuia kele se tolu ai ma le manuia le faamoemoe. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Tasi mo le tama faifeau, hip hip! Ia tasi mo Laauli o le Malietoa ma le FAST, hip hip! Soifua ma ia manuia, faafetai.